Kecil peran orang lain untuk memurtadkan kita atau meninggalkan agama dan keyakinan kita. Sebab na pertanyaan-pertanyaan lam akal tanyoe nyan tentang ketuhanan yang di mana itu semua mesti bisa kita menjawabnya. Maka peureulée tanyoe ileumé akal tentang ketuhanan nyoe ét modal membentengi akal. Sebab meunoe, apabila seandainya tanyoe keunoe fanatik agama nan, tanyoe ureuëng Islam nyoe ibu bapak na fanatik. Tapi enteuk watée trok u rumoh goyang cit tanyoe. Na fanatik jih. Meunyoe na gob tanyong bak tanyoe meunoe, Islam kah? Islam. Soe Tuhan kah? Allah. Allah soe? Tuhan lôn. Tuhan kah soe? Allah. Meunyoe sayang Tuhan keu tanyoe, jok tanyoe kaya. Nyang ka teuntée tasayang ah. Gohlom teuntée. Awak nyoe pike ureuëng kaya mangat mandum. Kan? Kadang ijih kaya, peunyakét saboh tuboh. Peue seunang? Aséng dong. Mangat lagée tanyoe. Pakai lagée-lagée tanyoe, cuba kalau lagée-lagée tanyoe, lagée-lagée tanyoe inoe. Meudoa bak Allah, ya Allah, Tuhan, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn. Ahé tak pulakée bak Allah Teungku, tapi hana lom geujok. Hana sayang Tuhan keu lôn. Nyoe lagée nyoe kakak, lagée nyoe. Ya, bèk teupeurangkap inoe tu. Nyoe dakwah nyoe malam nyoe talawok ban saboh nyoe. Soe hana muphom bak bèk. Nyoe, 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 nyoe. Di ketika tanyoe meulakée bak Allah, sesuatu yang kita minta Allah tak memberikan kepada kita, bukan artinya Allah teungoh hana sayang keu tanyoe. Bak watée nyan keu Tuhan teungoh sayang keu tanyoe. Nyang beuingat nyan, bak watée nyan Tuhan teungoh sayang keu tanyoe. Nyoe contoh, contoh, contoh. Nyoe contoh biasa, dah hai ku teumiki lé teungoh malam. Ingat nyan lagée nyoe. Tanyoe, aneuk-aneuk TK. TK mantong tamong, ban tamong TK umu 4 thon, 4 thon. Tamong TK, peugah bak tanyoe lé aneuk tanyoe, "Mak, Ayah, belilah untuk adik mak itu sepeda listrik satu. Kayak orang-orang ni, enak rasanya hawa that lôn mak, mak bloe saboh." Tanyoe péng na. Tanyoe ayah péng na. Ék tabloe. Peue sepeda listrik nyang peubloe, ha, cit tabloe sigoe. Le péng tanyoe. Ya. Tapi teuingat tanyoe, meunyoe lôn bloe keu aneuk lôn nyang B nyoe sepeda listrik, lôn takot ipiôh lam dapu gob. Ku takot enteuk iyup moto ipiôh. Hana cocok. Akhirnya bak watée nyan hana tabloe. Hana tabloe sepeda listrik keu aneuk watée nyan. Tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak posisi aneuk watée hana tabloe, na sayang tanyoe keu aneuk? Han. Contoh laén. Meurak paih. Alah nyang biasa aju. Tanyoe na bak mangga muyueb, bak mamplam muyueb ikeue rumoh ot noe bak mangga. Cit tateupeue. Tanyoe cit keunan tapi-tapi taputa-puta. Tanyoe beungoh seupôt taduek bak binéh teras. Takalon tulo, tulo. Turi banyak tulo kan? Tulur. Tulo. Ha? Ah, pipit. Pipit, kon tulur. Awak nyoe piak saban lagée lôn. Pipit. Terbang pipit itu pagi dan siangnya itu membawa daun-daunan, membawa naleueng-naleueng untuk ipeugot umpung. Tateupeue bak ikeue rumoh tanyoe. Takalon dimé sabe, dimé dua-dua ngon lakoe, imé, imé. Watée ka imé lagée nyan takalon dari jiôh. Teuingat lam até tanyoe, "Ya Allah, nyoe meunyoe lôn peudiyeu tapi peugot umpung inoe, han seulamat aneuk." Nyang peurtama ipajoh lé mi, nyang keudua aneuk miet cit inoe meu'en. Tacok umpung tulo, taloh. Taloh bé imé, bé taloh, bé imé, bé taloh. Tujuan tanyoe peue? Supaya iminah teumpat beumanyang biôh teuk bak kayée laén supaya seulamat aneuk. Watée taloh umpung tulo watée nyan, tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak pikeran tulo watée ikalon taloh umpung wit, mangat asoe. Beulanteue, guys. Jahanam dak buet irigang. Ék damé jih tukang loh. Ngon Fir'aun leubeh jih. Ya kan? Kalaulah seandainya sedikit tulo item seumike, item seumike, sungguh bukan dia marah kepada kita, tapi peucit terima kasih dia kepada orang yang tukang reuloh umpung nyan. Meunyoe item seumike biôh, cuman tulông hai item seumike. Lagèe nyoe keuh bang tanyoe ngon Tuhan. Peue nyang geujok lé Tuhan meunyoe kon heuek tanyoe? Peue nyang talakèe hana geujok lé Tuhan kareuna nyan keumauan tanyoe? Eh kan, hana taseumike, inan keuh teubiet lam babah tanyoe, "Ya Allah, pahèk that kumeulakèe pakon hana neujok, ya Allah." Padahai watèe hana neujok, nyan nyang paleng gèt keu tanyoe. Di ketika kita mau berpikir sedikit saja, insya Allah redha kita dengan ketentuan Allah. Di ketika seorang hamba mulai redha dengan ketentuan Allah, ciri-ciri orang berakhlakul karimah dengan Allah pertama sekali sudah dapat mereka capai ketika itu. Nyoe jih. Dah ya, muphom kan? Tem seumike biôh. Seumike biôh nyoe. Ha, keu nyan. Dalam doa, "Ya Allah, lôn dah rezeki lôn, dah rezeki lôn, dah rezeki lôn, dah rezeki lôn, kulôn, dah rezeki lôn, celôn, dah rezeki aneuk-aneuk lôn." Hana mudah rezeki, Allah geuteupeue. Nyoe meunyoe mudah rezeki, kaya jih umpama jih, geuteupeue lé Allah, iék pancuri lam rumoh, ikoh takue mandum. Allah hana ingin tanyoe maté. Maka terima apa adanya. Bèk awak nyoe pike lagèe lôn peugah bunoe kaya mangat that gohlom teuntèe. Ramé ureueng kaya nyang kon até éh malam hana mangat. Nyoe proyek idéh gohlom seuleusai, wah idéh gohlom pah lam pengajian nyoe kan. Izin idéh payah that itu di iblis memang kurang, hana idéh peugah idéh camat nyoe gohlom seuleusai. Proyek inoe gohlom nyoe mungkin saboh ka gohlom. Nyoe. Ya, nyoe pike mangat. Itanyoe ujoe kalon, ban tagulé ateueh bantai, meurujoe-rujoe iba. Mangat teungeut. Walaupun raseuki kureueng teungeut mangat. Mangat. Nyoe Pajero Sport tae, CRV tae, ya kan? Heeh. Watèe jak bak undangan pajoh bu ngon keurupuk. Anjé pajoh sapeue. Ipeutaba lé ureueng bang daging bang kolesterol. Ayam potong ndak bisa deh. Pakai sayur bang, sayur bang asam urat. Mapeue cit bang pajoh bang keurupuk. Pajoh ngon keurupuk. Ngon Pajero Sport keurupuk. Keupeue Pajero Sport nyoe keurupuk teuma bu? Iujoe kalon tanyoe ngon Mio Soul tajak ibudoh asap, igasap kereta api. Trok bak rumoh undangan ha pingan. No. Dumpeue keunan tasak meukeulileng. Mangat. Nyoe nyang kaya-kaya, kon nyang kaya-kaya. Nyang mantong bisa pajoh mandum-mandum, pura-pura hana teupeue lé. Oh, nyan teungoh kupeurasa awak nyoe. Keu bèk gob teungoh peulot leuek awak nyoe tik ni. Awak nyoe seungab-seungab dong ilèe. Tapi itulah kenyataannya. Tanyoe mangat, indah, mangat. Nyoe ibu-ibu nyoe ban bandum nyang tanyoe lakoe tanyoe cuman biasa-biasa mantong. Jok kalon. Mangat tanyoe. Ci tanyong bak inong-inong nyang ngon-ngon awak nyoe nyang lakoe ureueng kaya. Ujoe tanyong, ujoe tanyong na mangat éh Tuhan. Beungoh nyoe iteubiet lakoe keunong kacamata Ray-Ban. Bajèe u dalam keunong sipatu, poh 12 malam gulai woe, item teungeut inong. Pat ditiuh kadang bak janda nyoe, kadang keunoe sinyoe, kadang keu kayue pagat. Hana mangat teungeut. Nomor WA mati, HP ku mati, nyoe ho. Tapi tanyoe ujoe kalon, nyang lakoe tanyoe pakai Supra biasa. Lhèe uroe hana iwoe, meuteuingat hana tanyoe. Iwoe, iwoe, han bak bèk eh keudeh. Soe nak su keu lakoe lôn lam gugup nyoe keu lôn nyang galak keu jih. Ilôn pih mubalek ma mata lôn nyang galak keu jih. Eh, nyan, mangat tanyoe. Indah kehidupan rasanya. Maka jih kan cara sudut pandang sayang Tuhan keu tanyoe berbeda dia. Dia berbeda caranya. Meunyoe batin tanyoe tenang, insya Allah ibu bapak, peue mantong yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita, tetap ketika itu kita bak watèe nyan ibu bapak tuan bandum merasa bangga dan tenang dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah kepada kita. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ka kembali kita ke persoalan dasar. Untuk mendekatkan diri kepada Allah nyoe seumayang bèk tinggai. Seumayang nyoe ibarat kendaraan moto tanyoe. Dan moto nyoe beubeutôi moto beugèe untuk bisa tajak keudéh u terminal. Lagèe nyoe cit seumayang beubeutôi cara seumayang. Iji hana bisa seumayang nyoe asai ka taseumayang. Hana sép syarat ngon rukon. Ayah seumayang hana beres, niet seumayang hana timang, cara berwuduk tidak beres. Nyoe taseumayang laju, hana ikira seumayang, sama lagée moto beureutôh ban ka karat mé, anco. An meurumpok. Tuhan nyoe lagée nyoe, Teungku, Allah Taala nyoe maklum keuadaan tanyoe. Asai ka taseumayang peue dong jeuet takheun, pokok jih seumayang. Meunyoe ka taseumayang, kon cit geuteurimong lé Allah Taala, pasti geuteurimong. Meunyoe lagée nyan mangat that. Keupeue nabi, keupeue para ulama untuk mengajar dan mendidik kita? Karena makna-makna mangat laju. Hana bisa, bang. Ngon syariat nyoe jih musti belajar, musti belajar. Lanjut han. Tiga ilmu mesti kita kuasai. Tauhid, ilmu ketuhanan, kemudian fikih, cara beribadah kita kepada Allah, tasawuf, menjaga etika kita sesama kita manusia dan etika kita dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ini fardu ain, bukan fardu kifayah. Wajéb meurunoe ileumèe dang seumayang, wajéb. Hana bisa tapeujeuet-peujeuet, kakak. Nyoe jak seumayang lôn carông watèe gadih lôn dilèe Teungku kupeujeuet. Hana bisa. Kiban cit Teungku meurunoe. Ai Teungku peurunoe keu Teungku, ma pajan lôn peurunoe inoe? Kon watèe siat na. Tanyoe na majlis taklim jak, nyoe ibu-ibu peugöt majlis taklim, ibu-ibu sigoe. Khusus meurunoe masalah seumayang, praktek inan. Kalau bisa yang ngajarkan kalian itu ustazah, lebih baik nanti, enak nanti kalian belajar. Kiban cara baca Fatihah nyang beutôi. Nyang inan jih. Maka jih kon abang-abang bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kalau seandainya Fatihahnya benar, kemudian tata cara seumayang ka beutôi, walaupun tanyoe hana muphom makna daripada ayat seumayang, tetap seumayang tanyoe dikira sah, utang tanyoe glah. Tapi kalau ayat seumayang hana beutôi, rukuk ngon sujud hana timang, niet hana beureh, akiban sah, karena cara sah beubeureh mandum. Alah, Teungku, pokok jih geuteurimong Allah Taala, urusan Allah Taala. Meunyoe Allah keuneuk geuteurimong doa tanyoe, keuneuk lam seumayang tanyoe dak hana tameurunoe geuteurimong. Meunyoe Allah hana geuteurimong doa seumayang tanyoe, dak malem-malem tanyoe dak hana geuteurimong. Nyoe kon masalah teurimong hana teurimong. Teurimong nyoe hak veto daripada Allah. Tanyoe keuwajiban untuk supaya ibadah nyoe beusah. Keupeue? Supaya toe ngon Tuhan. Keupeue toe ngon Tuhan? Kita bisa nanti berakhlak dengan akhlak Rasulullah. Nyoe sebagian akan lôn sampaikan keupeue akhlak Rasulullah dalam menghadapi musuhnya, dalam menghadapi keadaan keluarganya, dan dalam menghadapi keadaan masyarakat-masyarakatnya ketika itu. Insya Allah. Itu ujeuen nyoe. Itu ujeuen. Nggak bagah. Nah, nih. Dah, yo. Meurunoe jak seumayang. Kiban cara takbir yang benar. Ayo. Nyoe ulang-ulang kaji malam nyoe. صل فرض الظهر أربع ركعات مستقبل القبلة أداء لله تعالى. الله أكبر. Geutanyoe kon di dalam seumayang nyoe beuna niet. Pertama niat. Niat itu disebut dengan qasad, ta'rad, dan, kon qasad, ta'rad, ta'yin ada peutamong. Untuk beh, Allah, qasad, ta'rad, ta'yin, akbar. Nyan ju. Sengaja lôn seumayang fardhu luhur, wajib karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Meunan. Nyoe ka tatimang jagai ka mangat. Kemudian ya, cara angkat takbir, kalau wanita, ini, Allahu Akbar. Wudu. Kalau agam, até dalam YouTube, kalau agam, Allahu Akbar. Mat. Pakon agam payah mat, Teungku? Takut meulawan. Bak agam cit payah mat jih. Nampak? Kemudian cara angkat takbir kita kan beda-beda. Nah, beda-beda. Nyoe bèk jeuet keu masalah singoh. Bak perkara khilafiyah nyoe bèk jeuet keu masalah. Sementara tujuannya sama. Ya kan? Bèk jeuet keu masalah jih. Nah, nyang kadang-kadang gob enteuk biasa-biasa mantong. Allahu Akbar. Lagèe nyan. Nah, nyang model kacak-kacak. Moh, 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 moh. Allah. Teungoh bagi kuih, ya. Takut. Bagi ju ilèe deh. Nyoe teungoh bagi kuih, hana pada ceramah, beuhareuem hana peduli katanya. Pergi jadi, pergi jadi. Pergi jadi. Pergi jadi. Padahai bunoe bagi kué. Patut. Tapi pidato ju teungoh bagi kué. Na bak lôn ni kalon bak kué ya. Mantong beuhana, mantong beuhana gini. Bagi je lah, bagi je lah. Hana orang. Sekarang waktunya GTW, garansi tepat waktu dari Shopee. Nyang keu, nyang ka lheueh, oh, nyang gohlom. Nah, bagi-bagi kué dah, sabar, sabar, dah, sabar. Tanyoe, malam nyoe, ka lheueh janji bunoe, poh 11 bèk na lé ureueng lam meuseujid nyoe. Meungon teuratak ka lheueh teureulôh. Sijeuem, sijeuem. Laén. Sijeuem deungoe lagèe nyan. Bèk lé, teungoh bagi kué. Di panitia pih timang ka taék tanyoe baru bagi kué. Tapi hana peue cit nyoe bunoe bagaih that awak nyoe woe. Udah meuteumé kué. Alhamdulillah, siapa? Pas panitia. Nah, jok, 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 jok. Nyoe ka kan? Ka ya. Mayang. Cuba lé. Jadi, meurunoe seumayang nyang timang, insya Allah ngon demikian kita bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, insya Allah ngon demikian. Ya. Kemudian ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita ingin mengikut akhlak daripada Rasulullah, kita jadikan teladan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tauladan kita, mesti kita tahu sifat-sifat Nabi itu yang mana. Nabi kita bersifat dengan siddiq, amanah, tabligh, dan fatanah. Pecahan daripada itu nantinya banyak yang mesti kita ikuti. Tanyoe nyoe kakak hana dibebankan dalam syariat beuikot beusama lagèe Nabi. Hana geubebankan lagèe nyan. Tanyoe taikot keuadaan Nabi sesuai kemampuan tanyoe. Ét abéh kemampuan tanyoe taikot. Saba, dak hana umpama jih sabar lagèe Nabi 100%, 50%. Oh, han ék 50, ét toh nyang ék. Nai jih. Nabi itu orangnya jujur, jujur, penyabar. Bahkan ibu bapak, dalam menghadapi musuh sekalipun, Nabi dalam keadaan sabar. Hana beungèh-beungèh Nabi. Maka sifat amarah itu sebenarnya itu pantulan daripada sifat orang yang ada di neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba meunoe jih, meunoe, meunoe. Ci awak nyoe kalon bak muka ureueng nyang teungoh beungèh. Makai lam satu riwayat geupeugah lam saboh kitab, ibu bapak ka tuwoe lôn kitab hai buat ingat dak nyan? Bak lheueh peue na baca? Meunyoe keuneuk kalon wajah ureueng lam nuraka, kalon keuh bak wajah ureueng nyang teungoh beungèh. Lakoe nyoe teungoh ilap. Itu tampa kan? Inan keuneuk kalon. Oh, lagèe nyoe wajah ureueng lam nuraka, ya Allah. Aku ni. Orat lehernya itu bangun, matanya merah. Dia. Nyan ureueng lam nuraka singoh posisi lagèe nyoe, nyoe abang-abang bandum, bak geupeuteun azeub nuraka. Bak jipeuteun azeub nuraka, lagèe nyoe singoh peudeh. Lagèe nyoe warna muka dan matanya nantinya. Maka jih nyoe abang-abang bandum, sifat ghadab itu, sifat pemarah nyoe, lagèe peukureueng biôh-biôh, peukureueng. Cara peukureueng kiban, bèk tanyoe mementingkan diri sendiri, mentingkan orang lain. Insya Allah dengan demikian amarah supaya cepat surutnya. Dia nyan jih. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar nyoe bunoe. Nyoe sebagai contoh ibu bapak ya, Nabi nyoe kon ureueng nyang pemarah. Bukan pemarah. Sabar Nabi luar biasa. Mungkin tanyoe nyoe kakak abang tuan bandum, 25% mantong atau 20% mantong. Kadang mungkin kalau bisa taikot Nabi nyoe ka lumayan. Meunyoe taikot Nabi langsung ju mungkin hai. Pernah Nabi ketika ke masjid, Nabi ketika ke masjid, selalu melalui ada satu jalan Nabi ke masjid. Rot nan sabe geujak, suboh rot nan sabe geujak. Jadi ada kafir-kafir Quraisy itu benci kepada Nabi. Dikueh uruek, dipeugöt lubang. Dia bikin satu lubang agar Muhammad terjatuh ke sana. Terjatuh. Dipeugöt lubang laju malam nyan, kemudian dalam, Kemudian lheueh nyan ditutup dengan ôn kurma yang kering. Setelah ditutup dengan daun kurma yang kering, kemudian ditabu lom anoe di ateueh nyan, sehingga lubang itu tak akan nampak. Hana deuh-deuh lé, hana deuh. Yang pada akhirnya Nabi kita, ibu bapak lôn tuan ban bandum, ka icoh ha. Ka icoh woe ju. Nyang hana teumpat meughului. Oh. Nyoe hana oh. Mina ju dek, basah HP. Sama lagèe tanyoe tabloe breueh bak pabrik. Trok u rumoh tatampo ilèe. Untuk tapinah toh breueh toh seungong. Toh breueh toh seungong. Kon lagèe nyan? Tatampo toh breueh toh seungong. Lagèe nyan cit ujeuen malam nyoe. Itampo tanyoe lé ujeuen. Toh breueh toh seungong. Nyang breueh tinggai, seungong ka abéh iwoe. Lagèe nyan dong jih. Tapi nyoe nyang tinggai nyan gohlom teuntèe breueh mandum. Na nyang luput lam kawan nyoe siat teuk takalon. Isi ka meunan jih. Ajan jeuet keuhai dah. Na jeuet keuhai dah. Dah lah ya. Jadi bak watèe Nabi ibu-ibu sedang berjalan untuk menuju ke masjid, jatuh Nabi ke dalam lubang yang digali oleh kafir Quraisy ketika itu. Rhot Nabi tanyoe. Ketika Nabi terjatuh di sana, apakah mereka menolong? Ketika mereka di atas, tidak. Lemparan batu demi batu jatuh ke dalam lubang. Watèe nyan aneuk batèe dirhom dari yup, dari ateueh u dalam. Nabi tanyoe ibu bapak bak watèe nyan di barôh lam lubang. Dari sekian banyak batu yang dilempar oleh kafir Quraisy, ada satu batu yang terkena pelipis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak watèe nyan keu Nabi geumat luka geuh nyan. Ijoh darah Nabi bak mieng. Ketika tijoh nyan keu ibu bapak, Rasulullah bak watèe nyan mendengar bumoe nyang tagilo jinoe, bumoe nyang tagiduek jinoe, jimeusumpah bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Muhammad, demi Allah Muhammad yang telah mengutusmu dengan hak ke permukaan bumi nyoe, meunyoe seandai jih tijoh darah gata Muhammad, terjatuh darahmu setetes saja di atasku Muhammad, kuuet mandum ureueng nyang rhom gata di ateueh ngon aneuk, ngon mak ibu." Jadi watèe lagèe nyoe ibu bapak, Nabi mendengarkan ketika itu bahwa tanah bersumpah untuk uet ureueng rhom. Kiban posisi Nabi tanyoe watèe nyan? Geusut surban Nabi, geulap darah watèe nyan. Keupeue? Bèk rhot bak tanoh. Untuk peue bèk rhot? Supaya seulamat ureueng nyang rhom Nabi. Tanyoe rasa jih bang, ék tapiké? Ék tapiké? Nyoe lakèe meu'ah nyoe. Ureueng nyang hana ipiléh tanyoe keu meupangkat kadang. Watèe taék tanyoe beunti meupangkat, hana ipiléh tanyoe. Kon didakwa tanyoe lom. Kadang watèe lakèe bantu tanyoe meupikiran tabantu. Meupikiran. Makanya abang-abang nyang na pangkat ngon jabatan bang. Walau di gampông tanyoe nyang berselisih dulu ketika abang belum menang. Nyoe peue sama? Peue sama? Nabi-nabi, orang yang membunuh paman beliau sendiri. Pertama memang marah Nabi, tapi Allah tegur ketika itu. Tapi posisinya ketika masuk dalam Islam, bak watèe nyan geupeugöt sama lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dendam, mendendam hana bak Rasulullah. Seharusnya nyoe na bak tanyoe. Lagèe nyan, nyoe untuk ikuti akhlak Rasulullah. Maka jih bang meunyoe hana toe ngon Tuhan, yakin keu awak nyoe, han bisa tanyoe berakhlak atau mengikuti Nabi sebagai suri tauladan bagi kita. Buktinya mana? Takalon keadaan jinoe bang. Tapeugah dumpeue jeuet jinoe, tapeugah dumpeue jeuet. Di ketika tanyoe na heuet, gob laén han item bantu heuet tanyoe, maka kita akan bermusuhan dengan mereka selama-lamanya. Nyoe paki taikot akhlak Nabi. Nabi tak demikian. Dan tak pernah Nabi mengajarkan hal yang demikian. Jangankan masyarakat, kadang-kadang sidroe pemimpin boleh berlaku demikian. Makanya kakak-kakak abang tuan ban bandum, meunyoe tanyoe takeuneuk ikot Nabi, cobalah paksa-paksa batin tanyoe nyoe beusaba. Paksa, paksa batin tanyoe beusaba. Jadi bak watèe nyan ibu bapak, lheueh geurhom Nabi tanyoe, watèe nyan bumi bersumpah, Nabi geulap agar orang yang rhom Nabi nyan bisa selamat. Alhamdulillah selamat mereka yang pada akhirnya ureueng rhom Nabi itu pun masuk ke dalam Islam. Ketika Nabi menghadapi musuhnya, nyoe ibu bapak Nabi dikepung. Nyoe ulang-ulang kaji tanyoe malam nyoe. Nabi dikeupung watée nyan keuneuk dipoh Nabi tanyoe. Keuneuk dibunoh, bukan cuman rencana, memang tujuan awaknyan keuneuk jak Nabi tanyoe. Keuneuk poh Nabi, keuneuk menghabisi nyawa Rasulullah. Apa? Bagaimana Nabi menyikapi permasalahan ini? Biasa mantong Rasulullah. Biasa mantong. Jadi ibu bapak kon, tabaca tabu-tabu sejarah biu cerita biu. Bak saboh malam, di suatu ketika, di suatu malam, kafir-kafir Quraisy nyan watée nyan dipeugot rapat awak nyoe paki cara Muhammad dibunuh. Bagaimana cara-caranya Muhammad itu mesti berhenti mensyiarkan Islam. Peugot rapat dari beberapa suku berkumpul ketika itu. Rapat tertutup, bukan rapat terbuka. Oke. Peugot rapat watée nyan, cari pendapat. Bagaimana caranya kita menghalangi Muhammad untuk agar dia tak menyebarkan Islam lagi. Nyoe uroe demi uroe, hari demi hari takalon, awak tanyoe makin ramé tamong bak agama Muhammad. Nyoe hana peue tapeudiyeu, singoh anco agama nenek moyang tanyoe. Kiban cara nyoe? Lam rapat nyan ibu bapak beudôh sidroe aneuk muda watée nyan nyang berbadan kekar. Bak lôn na cara saboh. Untuk tapeugah untuk Muhammad bék lé disebar agama Islam nyoe, na cara bak lôn saboh. Kiban? Cok Muhammad koh takue. Selesai buet. Sebab meunyoe takoh ganténg, itimoh ganténg laén. Meunyoe takoh uboe, abéh ngon urat jih. Jadi, meunyoe tahalang para sahabat Muhammad mensyiarkan Islam, kita bunuh sahabat Muhammad, yang pokok jih Muhammad tetap akan bergerilya nantinya. Jadi, kiban cit Muhammad yang kita bunuh. Cocok. Tapi diseurot lé ureuëng tuha lam kawan nyan, meunyoe tapoh Muhammad malam nyoe bisa. Cuman nyoe payah tapike, Muhammad nyoe ureuëng meukawöm. Muhammad nyoe ramé syedara. Kalau seandai kita bunuh Muhammad, kaumnya akan menuntut kita. Salah-salah, payah tatinggai kota Mekah nyoe, harus pindah kita ke negara lain. Oh, nyoe jih. Acara, acara, acara. Jadi, pokoknya Muhammad payah poh, kiban cara? Beudôh keu ureuëng tuha lam kawan. Memang ureuëng tuha nyoe memang ureuëng tuho jih. Tuha nyoe memang tuho. Tapi nyoe pungo. Lheueh tuha, tuho pungo lom. Bak lôn na cara saboh. Kiban? Muhammad tetap dibunuh. Caranya saja berbeda. Bagaimana caranya? Tapeusapat dua-dua droe ureuëng dari setiap suku, kemudian meusaho bunuh Muhammad sigoe-goe sapeue. Meusigoe tapoh ju Muhammad. Jadi ketika keluarganya menuntut nanti, semua suku akan dituntut. Tak sanggup mereka melawan kita semua suku. Oh, benar juga. Okelah. Jeuet. Ah, peugot ibu bapak. Ka jeuet lagée nyan? Jeuet. Peusaho? Ka beutôi. Jih nyan? Pajan tapoh Muhammad? Malam lusa kita bunuh Muhammad. Nyoe nyang tautus singoh nyang besar-besar badannya, nyang ahli-ahli perang. Kemudian trok rumoh Muhammad, sipak pintoe, tamong lam kama, tek-tek ju. Peue na di teumpat, tek-tek ju. Bék jok amphon, tek-tek. Jeuet. Tapi nyoe ingat, hasil rapat, keputusan rapat malam nyoe, jangan sampai ini terbongkar. Jeuet. Ka jeuet, teungoh malam woe. Watée ka woe ibu bapak lakoe ikot rapat kon woe rumoh. Kon geutok pintoe. Tanyong lé inong, "Ih, pane bang woe teulat that?" "Rapat." "Rapat peue?" "Rahasia." "Rahasia peue?" "Pokok jih rahasia." Inong meunyoe ka iteupeue rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai teudeungoe. Nyan dari awak nyan kan lagée nyan na. Penasarannya tinggi. Siti Hawa memakan buah khuldi karena rasa penasarannya luar biasa. Pon-pon kalon-kalon. Olinya megang. Penasaran. "Bang Dam," kheun Siti Hawa. "Buah khuldi tak dikasih makan oleh Allah Ta'ala. Boleh kita lihat aja, Bang. Cantik mungkin buah khuldi itu, Bang." Hanjeuet kalon. Dia meunyoe trok keunan tu, udah baju. "Ndaklah, Bang. Kita nengok aja, penasaran pula adik, Bang." Dah dibawa oleh Nabi Adam. "Megang boleh, Bang?" Ikheun ni. Ui, kah inong, ui. Hanjeuet kalon. Dia meunyoe trok keunan tu, udah baju. "Ndaklah, Bang. Kita nengok aja, penasaran pula adik, Bang." Dah dibawa oleh Nabi Adam. "Megang boleh, Bang?" Ikheun ni. Ui, kah inong, ui. Ah, Akhé mat-mat dirayu lé syaitan iblis, maka lagèe nyan. Adida. Rahsia keuneuk lakoe. Nyoe kubuka bak kah, nyoe rahsia kamoe. Bang. Ureueng nyang paleng toe udép lam donya nyoe ngon bang, bang lôn. Rumoh bang. Meunyoe bak lôn ka mulai bang meurahasia bang, bak soe lom lam donya bang saling keterbukaan bang. Kon nyoe laén, nyoe rahsia laén nyoe. Bang peugah bang. Inong meunyoe ka ipeugah lagèe nyan, lakoe bèk moyang. Peugah bang. Han kupeugah. Singoh magun keudroe. Habéh deh. Oh, bak teumpat keunyong lom. Bang, bang buka ju rahsia nyoe, peue rahsia nyoe. Akhirnya suaminya membongkar ketika itu. Bak inong. Takumang dak kan. Tapi nyoe bak peugah-peugah bak gob boh. Sagai-sagai bak peugah bak gob. Ya. Buka cit. Malam lusa kamu rapat bunoe untuk poh Muhammad. Wai, keupeue matapoh Muhammad lah. Dia anaknya baik, tak pernah dia itu menyakiti orang lain di sini, Bang. Nyoe ka masalah sakét, mana sakét. Nyoe masalah jinoe Muhammad nyoe ka meulewat dah. Habéh awak tanyoe tamong lam agama di dua waktu ancu agama tanyoe. Han teupoh, Bang, teupoh. Nah, teungeut. Beungoh singoh jak u pasai. Inong nyoe meurumpok ngon ngon. Lakoe kah na jak rapat buklam. Nyan pun. Rapat tu. Oh, rayeuk dah rapat buklam. Rapat tu makcik, asal lôn hana ijak lakoe lôn dari maghrib lakoe lôn di rumoh. Rapat tu makcik. Bèk ka peugah-peugah bak gob tu. Nyang ka mulai. Bèk ka peugah-peugah bak gob. Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Inong nyoe bunoe nyang ka iteupeue nyoe woe. Lakoe di rumoh. Tanyong bak lakoe, pakon hana ban jak rapat buklam. Rapat peue? Bèk peugah-peugah bak gob. Nyang ka mulai. Muhammad ingin dibunuh. Cok uroe lakoe jak bak keudè, jép kupi bak warong, tanyong bak ngon-ngon. Bang, bang, na ban jak rapat buklam, bang. Rapat peue? Bèk peugah-peugah bak gob. Masa eksekusi belum sampai, berita pembunuhan Nabi sudah tersebar di kota Mekah. Geuh nyan, tapi Nabi tanyoe na dekeng gobnyan, na intel beliau. Siapa? Malaikat Jibril. Oh, Jibril intel. Sigohlom jibi tée lagèe nyan, Jibril sigohlom geubi tée bak Nabi Muhammad. Muhammad, na lôn tuan Jibril, awaknyan malam nyoe rapat Muhammad. Rapat peue Jibril? Mereka ingin membunuhmu dari beberapa suku. Kiban cit Jibril, mudah Muhammad. Allah telah menyerahkan urusanmu kepadaku. Dekeng Nabi Muhammad, Jibril. Hana soe po. Meunyoe Kapolsek, mungkin mantong na Kapolres. Nah, lagèe nyan, meunyoe Kapolres mantong na, pokoknya lagèe nyan ju. Ilôn pih hana lagèe apa inan awak nyan. Di kan? Malam kejadian itu, ibu bapak, watèe Nabi ka geuteupeue, watèe nyan Nabi ka geuteupeue, watèe nyan Nabi keuneuk ipoh. Na geupakat ngon jak prang awak nyan ilèe? Ndak. Inilah akhlaknya Rasulullah. Dubnoe. Di ketika malam yang ditentukan itu sampai, Nabi hana geupeusapat ngon beuramé dalam rumah beliau, tidak. Hana geupeusapat ngon beuramé, hana. Kiban cit Teungku, meunan-meunan laju Nabi. Nyang na Nabi watèe nyan lam rumoh cuman lhèe. Abu Bakar, Ali, Nabi, lhèe. Nyang lawan malam nyan puluhan orang berbadan besar-besar. Tapi Nabi hana geuasah parang malam nyan. Watèe rumoh Nabi ka jikeulileng lé awak kafir Quraisy ketika itu, orang kafir beberapa suku ingin membunuh Nabi Muhammad. Geutanyong bak Ali lé Nabi, tanyong, "Ali." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Ada kau dengar, Ali, di luar itu apa?" "Mereka sudah sampai, ya Rasul." "Kiban Ali?" "Ilôn kiban meunurot peugah Rasul, Rasul." "Ali." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Malam nyoe Ali, i gata taéh bak teumpat éh lôn. I gata Ali taéh bak teumpat éh lôn." Nyoe teumpat éh nyang geuyue éh Ali nyoe, ibu bapak, target utama daripada kafir Quraisy. Kon teumpat laén, nyan nyang phon. Meunyoe tamong lam rumoh, cit teumpat éh nyan nyang diincar. Tapi Saidina Ali nyang geuyue éh inan. Ali ka jiteupeue, ka geuteupeue nyoe meunyoe éh nyoe maté. Na protes Ali watée nyan? Han. Ali gata éh bak teumpat éh lôn Ali. Gét ya Rasulullah. Hana geuprotes lé Saidina Ali. Rasa lôn bék lôn inan ya Rasulullah han. Ya leubeh gét Abu Bakar dong. Bak Abu Bakar ka tuha biôh. Dak maté-maté dia bah na peue-peue dak. Lôn muda mantong. Hana, hana protes. Pakon Nabi, pakon Ali geuéh ju inan, geutem éh, hana protes bak Nabi tanyoe. Karena lam batin Ali meyakini ketika itu, jinoe maté, singoh pih maté. Kullu nafsin zaiqatul maut, tiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan kematian. Siapa pun dia, adak beukubai tanyoe bang, meunyoe teukeudi ka trok masa maté, maté. Adak beucarông silet tanyoe, taekwondo, takuasai sabuk hitam, sabuk ijo, sabuk kuneng, sabuk peue lom. Sigala-gala sabuk, meunyoe ngon malaikat maut, tibapo sabuk-sabuk, teusuak ngon pintin tanyoe. Fir'aun ahli sihir. Fir'aun itu ahli sihir. Ngon malaikat maut na treb maté. Teurok ngon sungai, ngon Laut Merah, ngon ie Laut Merah. Habéh. Adnan. Padahai Fir'aun itu luar biasa. Sihirnya luar biasa. Bukan saja beliau dikelilingi oleh ahli sihir, beliau dia sendiri, Fir'aun nyoe adalah ahli sihir ketika itu. Tapi ngon malaikat maut putôh dah Fir'aun. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, tuntut-tuntut ileumèe nyoe, tuntut-tuntut ileumèe jih. Hana peukara dek ngon malaikat keumah tanyoe. Ileumèe kubai jih, ileumèe kubai nyoe. Itanyoe nyoe seubeutôi supaya aman udép nyoe kon. Akhlak kita berakhlakul baik, kan? Pergauli masyarakat itu dengan baik, kemudian nyang keu lagèe nyan ju. Meunyoe meurumpok begal, bèk lawan, jok ju. Peue ipoh nyoe? Motor. Nyoe pat gunci, bang. STNK pat? Ilôn pih kubegal jih, bang. Nyoe piôh Honda ju, bang. Jok ju, bang. Ya. Tapi bila kita melawan itu, ibu bapak dan teman bandum, talawan untuk menyelamatkan harta kita, mati tanyoe. Meuteumé pahala syahid. Kon maté syahid, meuteumé pahala syahid. Nyan. Nyoe rumpok begal kiban tunggu. Gimana bayang gek ju. Ya, ya. Nah, ya. Jadi, ka. Jinoe maté, singoh maté. Leubeh gét lôn maté jinoe dibandingkan maté singoh jiôh lôn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah. Seubeutôi jih nyoe, nyoe ibu bapak, ya, nyoe adik-adik lôn ban bandum, nyoe adik-adik, nyoe adik-adik lé. Nyoe sudah tanom lam batin tanyoe cit. Itanyoe umat Islam nyoe hana geubi yo keu maté. Bèk takot maté. Bèk takot maté. Dan bèk mita maté. Iji nyang kon hana takot maté ngon mita maté beda tipis, biôh that beda. Mita maté ngon hana takot maté nyang beda biôh sagai. Contoh, contoh. Tabalap Honda lam kawan ramé. Tapeulumpak sigoe-goe. Lôn hana kutakot maté. Nyan kon hana takot maté dek. Mita maté. Iji ureueng takot maté, kon lagèe nyan hana takot maté. Ureueng takot maté berserah diri dia kepada Allah. Lagèe nyan. Contoh, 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 contoh. Nyoe dalam berita, nyoe beukeungkeung bak gob boh. Dalam berita pengumuman dari BUMKG, tanyoe Indonesia, terutama tanyoe di Aceh, akan terjadi gempa 9,2 skala Richter. Ingat ya, tsunami dilée 7,8, 7,9 sekian, 7 koma sekian. Dubna abéh aneuk Aceh. Nyoe 9,2. 90 persen tsunami datang. Man gohlom teuntée dari laôt, dari gunong. Meunyoe dari laôt awai tanyoe. Meunyoe dari gunong awai awaknyan teulat tanyoe. Nyan dong nyang tanyoe keunan cit. Ya kan? 9,2. Apakah berita ini ketika dibeberkan dalam masyarakat banyak BUMKG itu salah? Tidak. Pakon cit Teungku, nyoe yo gak mandum-mandum Teungku, nyoe keuh nyoe tugas tanyoe bèk yo. Tugas kamoe peuingat bèk yo. Awaknyan iboh pengumuman untuk peuingat tanyoe. Nyoe ukeue-ukeue nyoe singoh hati-hati. Gempa rayeuk. Meunyoe na tahubi peusiap ju. Meunyoe inong gak-gak rayeuk badan hai ka tingku, grek beuna saboh. Ngon tatulak singoh. Nyoe sebab rata-rata tanyoe ureueng Aceh nyoe bang, lakoe ubit, inong ha. Lakoe 45 kilo, inong 87. Meunyoe teukeudi sakét watèe umpama ié tsunami, tatingku nyan, baliang dia, baliang. Han tupat saja. Kiban cit teungku, grek beuna saboh. Untuk persiapan. Untuk persiapan. Nyoe mulai singoh beungoh jak ju bak toko-toko, bloe ju grek baru saboh. Nyang lagak merek jih Arko. Tapi nyoe kon lôn peubloe barang kon, hana kaitan lôn ngon Arko. Tapi nyang agak gèt biu Arko. Nyang agak-agak rayeuk biu. Ha, tuwoe ju rumoh, peuduek ju beupaih teumpat, bèk pakai-pakai. Tanyong lé inong tanyoe, "Keupeue bang?" "Teumpat kah." Teumpat kah bagi. Nyoe teukeudi ié singoh nyoe kutingku kah, lôn payah katingku kah. Meunyoe macam kah, enteuk meunyoe meulét kaplong tinggai kutulak grek dong, seulamat kah. Ha, keu nyan. Beuna. Nyan keu nyan persiapan beuna tanyoe. Grek beuna saboh sapeue. Nyang kira-kira rayeuk inong. Nyang ubit-ubit inong, hana payah grek, main tiji inong tengok. Tamat bak keulipek bajèe peuglung ju. Bak na cit ureueng inong ubit. Lakoe ha, inong u. Teukalon weueh tanyoe. Tapi kebanyakan tanyoe aneuk ureueng Aceh nyoe, oh, ramé inong sehat-sehat. Leh seunang that até aneuk ureueng Aceh, inong ureueng Aceh. Seunang até. Lakoe teungku pakon jeuet pijuet-pijuet teungku. Paki han pijuet. Meurana baten. Pijuet. Dah, oh, maksud. Itanyoe persiapan beuna. Takot bèk. Hana peue takot. Nyoe dua uroe teuk teungku akan bertemu dua lempeng akan gempa teungku kiban nasib tanyoe. Ijih jinoe hana peue tapike keu gumpa, rugoe pikeran. Pajan cit tapike gumpa teungku, watèe ka gumpa, inan ka tapike gumpa. Jadi hana hék that tanyoe. Ijih lagèe nyan udép, oh. 20 thôn ukeue hana peue tapike jinoe. Nyoe tapike jinoe rugoe pikeran. Sebab nyang tapike jinoe kon cit lagèe nyan. Jadi kiban cit teungku, jalani apa adanya. Nyoe gohlom gumpa, bèk yo. Meunyoe gumpa singoh, barô yo. Ya, ji. Bèk putôh seumangat ban na pengumuman lagèe nyoe ka putôh seumangat tanyoe. Nyoe aneuk keuneuk meutunangan, hana nyatet tangan lôn kon peulaén lôn pun meutunangan tajok ju meuh jinoe teuteungoh, umpama teungoh gumpa teungoh maté jih udép lôn hana peumeuh-meuh gadôh, lôn peue gadôh nyoe maté lôn udép jih meukawen ngon awak laén cok meuh lôn. Bèk lagèe nyan. Kiban cit nyang tunangan, tunangan ju. Nyang kuliah, kuliah ju. Nyang mendaftar, daftar ju. Nyang cok S2, S2 ju. Bèk teuingat-ingat keunan, meunyoe taingat-ingat sabe keunan, sapeue hana tapeubuet, bu beu tapajoh. Warong beu tabuka. Hana beu tabuka di warong dua uroe teuk ka, ni habéh, dua uroe teuk ka. Mi lewat inan, ka pajoh ju, ka pajoh ju, ka pajoh ju. Dua uroe teuk ngon-ngon lôn, ngon-ngon kah keumah, ka teupeue kah. 9,2 kucing, 9,2 na ka teupeue. Putôh seumangat keureuja, anco nanggroe. Jadi kiban cit beuseumangat. Nyang tunangan, tunangan ju, nyang meukawen, meukawen ju. Di ngaji, nyang meuaneuk, meuaneuk ju. Hana peue pike jih. Lagèe nyan jih beuseumangat tanyoe. Hana teuingat-ingat keu gempa, bang, peue teuingat keu gempa, meugempa hana teuingat keu tanyoe. Lagèe nyan jih beuseumangat tanyoe. Nah, ya. Jadi tu. Mana jih? Meunyoe teukeudi singoh gumpa di ék i laôt, deuh takalon. Nyoe plueng. Bèk dong. Ilôn hana yo keu maté teungku. Nyan meunyoe tadong i laôt ikeue, nyan kon hana yo keu maté, mita maté. Plueng. Teungoh taplueng i sampôh. Inong keu lam até, "Ya Allah, kuplueng ka." Makancang ie ngon lôn plueng. Jadi teungoh kuplueng ka habéh. Ma nyoe ka bak teungoh ie. Nyoe teungoh kumeulangu-langu, rasai hana seulamat lé, ya Allah Tuhanku. Meunyoe seulamat ka seulamat, meunyoe hana ka hana, berarti nyoe kuserahkan bak Droeneuh, ya Allah. Lagèe nyan. Diaman. Kan? Bèk mita maté. Geutanyoe jak u lampôh. Na bui pungo. Lagèe nyan meurumpok bui pungo, tapeuduek parang-parang, Allahu Akbar. Babi kecil, Tuhan Maha Besar. Ilôn bui ka seupui ka hana yo lôn keu maté. Nyoe hana yo keu maté nyoe. Meunyoe teukeudi keuheundak Allah lôn maté, dak kuduek ikeue dak kuplueng dak maté. Meunyoe hana teukeudi keuheundak Allah lôn maté, dak kupéh ka dak hana maté. Au jo duek ju ikeue bui lé. Nyoe kon hana takot keu maté, mita maté. Iji beda tipis dong ha, biek biôk dak beda i. Biôk dak beda i. Makanya abang-abang nyoe mesti beuingat. Jadi kiban cara jih teungku, meunyoe meurumpok bui plueng. Ai Allahu Akbar teungku. Ureueng tuha tanyoe jameun Allahu Akbar mantong geukheun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rimueng sujud. Jameun. Jinoe ujoe kheun lagèe nyan. Meurumpok ngon rimueng, Allahu Akbar. Ateueh tanyoe ju babah hai. Kon itu jeuet rimueng. Kon beda Allahu Akbarnya, tapi orang yang mengucapnya itu tak sama dengan orang yang dulu. Orang yang dulu itu bersih batinnya, sementara yang sekarang penuh dengan uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, dan takabur. Nyan, ureueng tuha tanyoe jameun, geujak bak binéh ateueng, seb ngon geupula ngon geukheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Meutabu geusong ijak ho laén. Tanyoe jinoe trok mim masad takheun. Dari tabbat yada trok mim masad abéh. Kon iplueng, ipat laén meusaho geusong keunan. Pakon sikali lagèe nyoe tanyoe. Oke, meunyoe meurumpok bui, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jeuet plueng ju. Teumeuék. Oh, tateumeuék umpama trok ateueh, tasalah ék, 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 ék bak trieng. Trok bak ujong bak trieng, tron ju bak trieng, tron ju. Paih Allah bah bui. Bui ka jilek-jilek punggong nyoe. Neh, neh, keudeh bui. Nyoe teungoh tamumat. Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka salah ék, ya Allah, nyoe ku ék ateueh bak trieng, trok bak pucôk, itron bui yup, ya Allah. Lidah cit bak punggong lôn. Meunyoe ikab lôn lé bui, ya Allah, nyoe hana cara laén, ya Allah. Nyoe keudeh lôn keuneuk seulamat, ya Allah. Engkau punya cara untuk menyelamatkan saya. Nyoe nyang kon mita maté, nyoe nyang hana yo keu maté. Lagèe nyan jih. Muprang teungoh lagèe nyan cit teukeudi tanyoe muprang ngon ureueng kafé teungoh. Nyang bèk muprang ngon syedara, boh. Bèk asah parang meurubot tanoh ngon adék ngon bang, asah parang peugah bak adék, "Hana takot keu maté bang kau." Nyang kon hana takot keu maté, mita maté. Lagèe nyan jih. Mita maté. Tanyoe meunyoe muprang ngon kafé teungoh umpama jih saboh masa teungoh muprang untuk dong agama Islam inoe, muprang tanyoe mandum. Cara muprang kiban, beuna teknik. Tanyoe hana bisa muprang wala ka muprang ju. Nyang kon yo, kon hana yo keu maté, mita maté cit. Ilôn Teungku meunyoe teukeudi keuneuk kumuprang singoh lam aneuk beudé kuplueng. Teukeudi keuheundak Allah lôn hana maté, bak ujong beudé kuplueng, ujong plueng ilèe, cayée peuhan. Iji kon lagèe nyan cara jih, kiban cit beuna teknik. Cara jih, lakèe meurunoe teungoh bak Danramil. Mana muprang kafé kon awak tukang peurunoe tanyoe, latihan ekspres. Jak lagèe nyoe. Dari ujong jih ateueh sumen tajak lagèe nyan, gèk buet. Geudeh. Nyang padit goe jak. Nyan latihan gulé-gulé lam, nyan latihan ekspres ah. Nyang keupeue lagèe nyoe jak-jak Teungku, teukeudi timbak lé gob keunong gaki mangat gobnyan taplueng. Hana tameuranggong inan. Tum, bum, keunong gaki. Hana roh tamoe. Pakon mantong bisa taplueng lagèe nyoe. Meugam. Manyang gulé-gulé keupeue Teungku, teukeudi teungoh taplueng lagèe nyoe, timbak teuma jaroe. Gulé-gulé mah. Yah. Nyang plueng teuka. Hana keunong kupi dah. Nah, ya. Oke, nyan. Nyang bèk mita maté. Ingat, Rasul mengajarkan kita jangan takut mati, nyang bèk mita mati. Tahu persoalan dasar tanyoe bunoe ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, kita ingin mengikut daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana cara Nabi kita menghadapi musuhnya, tetap sabar, sabar dan sabar. Coba, banyak musuh daripada Islam itu kembali kepada Islam, masuk kepada Islam dengan sebab sabarnya baginda Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyoe nyang musti bagi tanyoe sidroe pemimpin abang lôn tuan bandum dalam gampông, siapapun kita, di manapun posisi kita, maka tanyoe sidroe pemimpin, layaklah baginda Nabi itu menjadi suri tauladan bagi kita. Beusaba tanyoe dalam menghadapi rakyat dan masyarakat tanyoe. Masyarakat nyoe cit lagèe nyoe jih bang. I kamoe rakyat di barôh nyoe cit lagèe nyoe. Nyang bisa kamoe cuman peugah haba, teunaga kamoe hana. Sama lagèe kamoe kaméng teungoh dalam padang pasir. Nyang bisa bèk, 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 nyang keu nyan dong. Cuman rimueng seungab-seungab dong. Watèe ka seungab kaméng, nyan jih. Jadi nyoe abang-abang tuan bandum, deungoe kadang masyarakat tanyoe agak sumbang lari di geutanyoe. Ingat dong, satu masa nanti dia akan butuh kepada kita. Kemudian meukeue-keue raikheun geutanyoe. Coba jelaskan. Ingat, jangan kalian jelaskan tentang diri kalian kepada orang yang membenci kalian, karena itu tak berpengaruh kepada mereka. Tak berpengaruh. Kiban cit, kalau bisa tapeujeulaih sigoe hai patéh, berarti seungab meunoe ju, tanyoe tapeujalan. Lôn pemimpin, pangkat dan jabatan Allah berikan kepada lôn, Allah jok keu lôn, untuk supaya sarana lôn bisa lôn berbakti bak masyarakat lôn. Ah, peujak lagée nyang lagée na lam até tanyoe. Nyoe jalan nyoe mesti peugét, peugét ju. Soe nyang komplain, komplain ju. Peujak ju jih, peujak ju, peujak ju. Nyang bék tupéh gob laén ka jeuet. Meunyoe nyan ateueh jalan nyang beutôi, sesuai lagée syariat, ah, peujak ju. Meunyoe komplain nyoe cit pat mantong na. Gini ji. Bék taseutôt nyang di ateueh tak cit. Lé Pak Presiden nyoe koi pinah IKN lah, IKN lah kon kompong di dia, komplain lanjut, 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 lanjut. Nyoe péng hana masa jah dia. Nyoe péng na, nyoe peugét talut. Ah, peugét ju. Nyoe peugét lueng ubit, peugét lueng ju. Peugah lé masyarakat, han jeuet ubit, beurayeuk dia. Nyoe ban bila nyoe. Itanyoe kana hak tersendiri. Lagée yue kana lagée nyan. Nyoe ubé noe, han jeuet leubeh luwa, han jeuet leubeh ubit, beustandar ju. Peugét lagée nyan ju. Walaupun nyang komplain di luar sana itu banyak, nyang lagée lam rab apa jak laju. Ah, lagée nyan ji. Meunyoe na leubeh péng. Meunyoe na leubeh péng. Meunyoe na leubeh péng. Nyoe meunyoe na leubeh péng. Na leubeh péng, ha, kon. Joklah bak kepala-kepala dusun, Nabi biu sapo. Mangat isi-isi kaméng ma di awak lam dusun ni. Dia nya. Bék keudroe-droe. Sebab péng ai tron ngon sebab na masyarakat. Péng ai tron sebab na permohonan. Permohonan nyoe na sebab na masyarakat. Lagée nyang sama tanyoe. Nyoe na leubeh, jok biu sapo. Cara jok biu sapo kiban? Di kaméng-kaméng ah, jak pajoh hana jak bak bék gitu. Ya, ji. Meunyoe na, ma meunyoe hana, bék tuntut cit. Nyan ji. Dah ya, cobalah. Sebab peue mantong nyang tamat dalam donya nyoe, bang. Apapun saja yang kita pegang, peran kita di dunia akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah nanti di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Bék sampai karena péng biôk ngon nyan meusangkot nyoe di akhirat. Bék sampai karena sentimen biôk ngon nyan tajak seutôt ureuëng singoh ideh di padang mahsyar. Nyan nyang peureulée tanyoe. Tanyoe dak jeuet woe dari donya nyoe mangat ya intat, mangat tawoe. Walaupun ramé ureuëng jak kumunjong bak tanyoe, kalau hana mangat trok bak simpang, tetap hana seulamat cit tanyoe trok keudeh singoh bang. Makanya kakak abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sidroe lakoe Nabi juga bisa menjadi suri tauladan bagi dia dalam mengayomi keluarganya. Nabi peurumoh ramé, tapi bisa adil. Bagaimana caranya? Nyoe nyang peurumoh peuet, Nabi bisa jeuet keu contoh. Kemudian nyang peurumoh dua, Nabi bisa jeuet keu contoh. Peurumoh sa, Nabi bisa jeuet keu contoh. Toh contoh, di ketika Nabi bersama Khadijah, Nabi tak pernah marah. Sidroe ureuëng kaya nyang na pembantu lam rumoh tangga, juga Nabi bisa menjadi contoh. Nabi tak pernah marah kepada khadam beliau. Selama khadam nyan bersama Rasulullah, sekalipun beliau tak pernah mendengar Nabi kita marah. Nyan Nabi tunggu, ya keu Nabi keu. Tanyoe man taikot dong biôh-biôh. Lagée nyan, taikot biôh-biôh. Jeuet keu contoh. Nabi pernah beliau yang mencuci pakaiannya. Nabi pernah beliau itu menjahit pakaiannya yang robek, yang sobek. Lakoe lagée nyan cit, kalau bisa tanyoe, cobalah sekali-kali abang tuan bandum. Inong tanyoe umpama jih woe bak kantô, woe-woe i kantô, atau inong tanyoe kadang teuk woe ngajar rumoh sikula, awai tanyoe woe, takalon pingan meutabu. Ujoe rhah, hana rhot martabat tanyoe, tanyoe lakoe tatulông inong rhah pingan, hana rhot. Takalon sigoe-goe kadang inong tanyoe teuk agak teulat iwoe, tapi luem-luem cit, bèk sabé-sabé. Enteuk meunyoe ka sabé-sabé lagèe nyan, si peudak teulat woe. Nyan ji, kalon. Aji kalon, kalon. Kan bisa takalon peurumoh tanyoe, bisa takalon. Cobalah kita bantu mereka. Sigoe-goe watèe jih pusing eungkôt tanyoe na inan, ujoe keu bantu-bantu sigoe-goe tanyoe pudek di kompor kah. Lagèe nyan ji, hana rhot martabat nyan sidroe lakoe. Lagèe nyan, bang. Dan nyang lagèe nyoe nyoe keuh membuat keluarga tanyoe mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian harinya. Membina satu rumah tangga itu bukan cuma seorang istri. Tanyoe ka meukawen dua. Membina rumah tangga bahagia nyoe ban dua. Pat nyang kureueng tu. Lagèe nyan. Nyoe kebanyakan lagèe nyoe. Mana? Nyoe kebanyakan lagèe nyoe. Nyoe tabantu istri tanyoe kon, lam inong tanyoe teungku di rumoh manjé teungoh teungku bak tanyoe mandum. Takalon-kalon cit. Lagèe nyan, takalon-kalon cit keuadaan. Dan ibu-ibu meunyoe ka item bantu awak nyoe bèk menyek-nyek mau deh. Ha. Jadi cobalah, cobalah. Jadi, Nabi lagèe nyan. Di keutika peurumoh salah boh tumon bu, di keutika peurumoh salah boh ie. Hana jeuet keu beungèh hai Nabi, hana jeuet keu beungèh Nabi. Lagèe nyan cit tanyoe kadang tanyoe han jeuet pajoh keueung. Sigoe-goe inong tanyoe roh ie masak kadang keueung. Nyan kon keuneuk ipoh tanyoe. Kadang silap. Lagèe nyan, saba-saba antom. Pajoh eungkôt nyang kuah keueung, rhah biôh. Bèk enteuk beungèh. Keuneuk ka teuna kapoh lôn. Akan buah nyoe keuneuk keueung, keueung cit kaboh. Keuneuk beubagah maté. Jeuet rumoh keu kah mandum. Nyoe ujong jih teuh karu. Itanyoe bang, walaupun dakwah lam rumoh tangga meunang tanyoe, pada dasarnya keluarga kita sudah mulai retak ketika itu. Ya, ingat ya, meunyoe lam di bidang dakwah walaupun meunang, tanyoe ka rugoe watèe nyan. Walaupun meunang, tanyoe meudakwah ngon syedara, meunang tanyoe. Syedara nyoe ka gadoh sidroe ngon tameudakwah. Nah, hana gèt-gèt dia. Tanyoe tameudakwah lam rumoh, tameudakwah lam rumoh tangga, meunang tanyoe, talu inong tanyoe umpama jih. Setidaknya keluarga kita sudah mulai retak basis kebahagiaan di situ. Tameudakwah ngon gob, pengadilan, ngon tetangga binéh rumoh tameudakwah, meunang tanyoe. Setidaknya tetangga tanyoe nyoe ka meulagak reunggang ngon tanyoe. Itanyoe kalau dakwah nyoe bang meunang, talu, talu. Cit talu. Meunyoe talu, cit ka talu ju. Rugoe. Jadi kiban cit hana peue peuteutap meudakwah. Sigoe-goe, sigoe-goe hom. Ngon inong, peureulèe tameudakwah sigoe-goe teungku, meunyoe hana tadakwah teungku kon hana bahagia. Sebab lheueh dakwah inan keuteumeu bahagia. Ah, karat ju, karat ju. Ilôn kutakot kon bahagia, teumaleuek lheueh nyan. Dia nyan. Dan kemudian meuayang ngon inong kalau bisa bercanda itu boleh, boleh, tapi ada batasnya. Bèk sampai dak pun teunak-teunak mak ai, dak ayah ai, kon ngon nyan tameuayang. Nah, ngon cara laén. Nyang lagèe-lagèe bak TikTok jinoe meuayang ngon lakoe, meuayang ngon inong. Nyan jeuet keu bala di masa yang akan datang. Bèk, nyoe meunyoe na nyang lagèe nyan gampông tanyoe bèk lé. Ya nyan. Dan ibu-ibu nyoe dak jeuet kakak-kakak nyoe, awaknyan bèk main-main TikTok. Wajah cantik kalian itu, adik, yang hak menengoknya suami kalian, bukan orang lain. Untuk apa kalian paparkan wajah kalian di sana? Orang lain yang tak berhak menengok kalian. Makanya bak TikTok lagak awak nyoe di rumoh lagèe nini pelet deh. Nyang hak kalon awak nyoe lagak lakoe awak nyoe. Hana sayang awak nyoe dub nan di meukeureuja, keunoe dub nan rumoh ipeugok, keunoe dub nan Honda nyang ka ibloe keunoe. Hana peduli hancô tapak jaroe, hancô tapak gaki, ndak tahu dia martabatnya jatuh di depan atasannya demi kalian itu bahagia. Jadi beulagak biôh. Beugreh nyoe. Manoe. Ikut TikTok greh deh. Nyoe. Nyoe peugah lé bak ngon lé pakon bang kah, oh, beuo iduek di rumoh. Ma peue han beuo, bèe musang keumarom. Jadi kalau kalian itu cantik, kalian itu perhiasan di dunia, maka berhiaslah kalian sikit. Cantik-cantiklah kalian. Biar suami kalian betah di rumah. Ya. Man teungku, bukan teungku woe-woe, teungku apa ke woe lagèe nyoe keadaan apa tu, woe. Jadi makanya kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi suami itu bisa betah tergantung kepada kalian. Suami kita bisa baik tergantung kepada kita seorang suami. Jangan kalian tuntut yang sempurna dalam keluarga. Ndak ada yang sempurna. Ingat ya. Lakoe bèk tuntut inong beusempurna, inong bèk tuntut lakoe beusempurna. Bèk sagai nyan. Karena nyoe hana geupeurunoe lé Rasulullah bak geutanyoe. Sebab tanyoe hana nyang sempurna. Lagak tanyoe, akai kadang kureueng gèt. Kadang cit ijo that inong tanyoe, akai ha. Padit ramé ureueng nyang ijo ha. Maka dak ijo-ijo, jaga dia baik-baik. Gèt nyan jih. Lakoe nyan lagèe nyan jih lah. Kalau ganteng that hana timang jih. Leubeh rot rupa, ancô rot jih. Rot akai beutôi deh. Kadang enteuk agak brok lakoe tanyoe biôh, seutia nyan luar biasa. Sampai-sampai seutia hana item jak keureuja ikut miet tanyoe. Dimeudapoh-dapoh i rumoh inan. Ai, gèt nyan. Seutia geutanyoe. Jadi maka ibu bapak tuan-tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, suami jadi contoh tauladan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe abang tuan bandum. Seorang anak, kalian juga menjadi contoh suri tauladan pada Rasulullah untuk berbakti kepada orang tua kalian. Nabi tanyoe mantong lam kandong meuninggai ayah. Kemudian watèe umu 4 thon meuninggai mak. Kepada siapa beliau berbakti ketika itu? Tak lain kepada Abu Thalib, yaitu paman beliau, abang daripada ayahanda beliau, karena beliau yang menjaga. Watée gobnyan geupeulara lé Abu Thalib, dijaga oleh Abu Thalib, banyakkah yang dituntut oleh Nabi kepada Abu Thalib? Tidak. Oh, nyan kon ayah Nabi, Teungku. Abu Thalib nyoe sayang keu Nabi, adék, perlu kalian ketahui, leubeh sayang gobnyan keu Nabi dibandingkan keu aneuk-aneuk gobnyan. Nyoe meunyoe na péng ibarat tanyoe jinoe 5.000. Aneuk tanyoe peureulée ie, peureulée péng. Nabi hana geulakée péng, aneuk gobnyan geulakée péng. Geutanyong bak Nabi lé, "Muhammad, kau butuh uang atau tidak?" "Tidak." Barô geujok péng nyoe bak aneuk-aneuk gobnyan. Dia nyang lakée. Dubnoe sayang. Makanya adék-adék nyang na mantong kuliah, adék, jangan kalian tuntut lebih uang di kampung halaman sana. Ingat nyoe, kon mudah ureuëng chik awaknyan meumita di gampông, adék. Han dipeduli teuplah, han dipeduli keunong teunak bak gob, han dipeduli keunong tampa bak gob yah tanyoe, han dipeduli keunong peungeuet bak gob. Nyang kalian bisa sukses inoe meuteumé S1, S2. Ingat ya, belajarlah kalian baik-baik. Meurunoe beu-o-o. Ancu kamoe, ilôn udeb di gampông, lôn teupeue keuadaan ureuëng di gampông jinoe. Rukok payah tuka. Dari Panama itrôh lom. Itrôh lom. Kok pucuk. Kok ôn leugeunyoe-geunyoe ibalot liah. Demi kalian. Mereka tak tahu di rumah lapar. Mereka tak ingin menengok anak-anak yang di rumah nyoe hana péng. Tapi untuk awak nyoe di Banda Aceh inoe, awak nyoe nyang kuliah inoe, nyawöng dipeubloe lé yah tanyoe rasa-rasa jih untuk supaya kalian bisa selamat mendapat S1 di sini. Maka kuliah kalian baik-baik. Bék cok péng beulanja pakai paket kamu Indomie. Khianat awak nyoe keu mak ayah awak nyoe di gampông deh. Macam pakai péng apa lagée soe? Pakai péng lagée sebenarnya. Saya ngerokok, Teungku. Belilah rokok. Saya belanja, Teungku. Belanjalah. Bék awak nyoe pakai péng belanja. Lagée mata kleueng. Nabi cis orang yang begitu tawadhu. Luar biasa. Dek Nabi cis. Tun. Bidadari cit ka kalon-kalon cit Nabi cis. Memang ureuëng-ureuëng lagée nyan galak bidadari. Meunyoe model-model tanyoe bang mutah bidadari kalon. Nyoe model tanyoe. Mata burék lagée mata kleueng. Hanjeuet takalon tapeue pi. Kadang teuulang nyang dilée peureulée tuan sampaikan, anggap mantong nyan sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi ulôn tuan sendiri, nyang keudua bagi ibu bapak abang kakak nyang ka hadir keunoe. Kemudian nyang keulhée, nyoe le permintaan malam nyoe. Nyang keulhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe kakak ibu abang lôn tuan ban bandum bapak, nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Kon meunyoe han jeuet, tawoe. Ilôn bahasa inoe hana gét jeuet cit, cuman maksud lagée nyoe. Kebiasaan nyan lôn dakwah nyoe pakai bahasa Aceh, Aceh Selatan. Kalau bahasa ureuëng droeneuh jeuet cit, biu-biu. Sebab 13 tahun lebih kurang lôn tuan di Darussalam dilée tinggai sajan ureuëng droeneuh. Ha, Aceh Utara, Aceh Timu, Pidie, dan lain sebagainya. Ya, karena terbawa dakwah kebiasaan lôn tuan nyoe ibu bapak biasa bahasa Aceh Bladeh keu Aceh Bladeh, geuh nyan. Nyoe teuk meunoe. Sebab meunoe teuk kon. Na kadang-kadang sebahagian istilah nyang kamoe ideh hana sama ngon ibu bapak inoe. Bak na nyan, na istilah-istilah dalam penyampaian teuk, na kadang teuk hana sama ideh ngon inoe. Kadang teuk malam nyoe roh lôn peutroh, roh lôn peugah. Ha, nyoe ka mulai teubiet bahasa ideh boh. Nyoe ka teubiet. Roh lôn peugah kadang teuk bahasa blah deh atau istilah blah deh. Nyoe kadang na seubahagian ibu bapak enteuk hana muphom. Meunyoe na hal nyang lagée nyoe enteuk ibu kakak abang, peumuphom-muphom aju. Ha. Paksa ju beumuphom biu. No? Adak hana muphom, paksa ju beumuphom. Oh, ka lheueh kamoe paksa teungku hana ci item muphom, ajak woe ju. Lagée nyan. Bagah awak nyoe woe teuk, bagah lôn woe lôn. Mangka hana lé ureuëng inoe peubuet lé inoe lom. Lagée nyan. Eh? Nyoe istilah-istilah na enteuk kadang-kadang lagée nyoe. Kalau bak kamoe ideh ibu bapak nyoe, kalau bak ibu-ibu inoe ngon plah-plah kayée dipeunan baci. Baci kan? Kamoe ideh pato. Turi pato. Nyang keu baci. Baci nyang keu pato, pato nyang keu baci. Memang Aceh nyoe, ibu bapak, ada beberapa Aceh, tanyoe pembagian Aceh. Beda-beda bahasa tanyoe, memang kaya tanyoe. Cuman walau demikian, sama-sama geutanyoe nyoe ibu bapak aneuk ureueng Aceh, keturunan orang Aceh, jangan sekali-kali kita menghina bahasa orang lain. Ingat itu aja. Nyan mantong. Bila seandainya bahasa itu yang kita hina, perlu kita sadari bahasa itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ketika kita menghina satu bahasa, sama artinya kita menghina orang yang mengajarkan bahasa itu sendiri. Makanya ibu-ibu bapak ban bandum, bahasa Gayo, bahasa Aceh, bahasa Jamé, bahasa Banda Aceh, walaupun berbeda, tapi yang pada hakikatnya tujuannya itu sama. Lôn lakée bak ibu bapak tuan ban bandum dak jeuet. Pribadi lôn tuan, sama malam nyoe, dak jeuet. Bagaimanapun bahasa saudara kita, jangan pernah terbesit di hati kita bahwa bahasa mereka itu lebih hina daripada bahasa kita. Pakon? Karena ini nanti akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geuh nyan. Ada ancu-ancu untuk bahasa nyoe, teman-teman, geuh nyan. Nyoe malam nyoe lagée nyan, geuh nyan dong, boh. Geuh nyan. Nyoe bahasa Aceh, Aceh Selatan. Dah ya? Nyoe malam nyoe malam penutupan. Ya. Dua malam nyang ka u likot nyoe senior-senior lôn tuan nyang dong inoe. Ku syukurullah. Teungku gurée tanyoe. Nyan awak senior. Cuman salah peuduek panitia. Trok bak penutupan ka pion. Nyoe nyang agak anco biu. Ilôn lôn pike malam duek bak balée gurée geutanyoe Abi Ihsan dilée. Ilôn malam phon. Ka tarawon-rawon laju ka keudeh kan. Malam penutupan. Tapi ndak apa-apalah ya. Malam penutupan nyoe biasa jih malam hék, malam tanyoe bagah piôh, malam tanyoe untuk taistirahat. Insya Allah enteuk poh 11.30 hana lé tanyoe inoe, insya Allah. Kata bu. Dah ya? Nyoe mungkin tak jauh berbeda juga yang geusampaikan lé gurée-gurée lôn tuan, lé gurée-gurée lôn tuan nyang padit malam nyang ka u likot, ibu bapak, yang dua ini Teungku Syukrullah dan gurée tanyoe teuk. Kan? Nyoe mungkin tak jauh berbeda. Cuman lôn malam nyoe ingin menyampaikan biuk mantong ibu bapak. Pertama sekali tentang 1 Muharram, yang kedua nanti tentang fadilah dan kelebihan hari Asyura. Itu aja nanti biuk. Hana leubeh biuk tong dua-dua, tawoe juntik lé nyan. Tahu. Muharram nyoe ibu bapak ialah satu tahun, tahun pertama bagi kita umat Islam. Maka bagi geutanyoe umat Nabi Muhammad adak jeuet, di ketika memasuki bulan Muharram, bertekad bulat dalam batin tanyoe adak jeuet tanyoe nyoe beujeuet keu umat Nabi Muhammad yang lebih baik di tahun depan itu daripada tahun sebelumnya. Sabab jih meunoe, apabila dalam thon likot dilée, dalam thon nyang ka lheueh ngon thon nyang nyoe posisi tanyoe masih sama, maka kita tergolong kepada orang yang rugi adanya. Apabila tanyoe ibu bapak dalam thon nyang ka lheueh ngon thon ukeue nyoe nyang ban tatamong, itu jauh lebih baik tahun yang sebelumnya, maka kita sudah tergolong kepada orang yang celaka. Nyoe ingat, Bu, kon untuk lôh gob laén. Kon untuk kalon gob laén, untuk menilik dan memperhatikan, yaitu diri kita sendiri. Untuk bak takalon-kalon gob. Nyoe kon untuk malam nyoe dakwah, kon untuk takalon-kalon gob. Untuk supaya kita itu menilik dan memperhatikan kepribadian kita sendiri. Apakah lôn tergolong kepada orang yang celaka? Ataukah saya tergolong kepada orang yang rugi? Atau memang yang ketiga, orang yang berbahagia di dunia dan di akhirat, yaitu di mana tahun depan ini yang teungoh talalui jauh lebih baik daripada tahun sebelumnya. Nyoe ingat, kon untuk kalon gob laén. Untuk memperhatikan diri pribadi kita sendiri. Sebab meunoe kakak ibu tuan ban bandum ya. Itanyoe meunyoe takalon gob cit mangat. Cuman peureulée taingat akan tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah apa yang kita lakukan di dunia ini. Maka geupeugah meunoe, "Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas." Beruntunglah Orang-orang yang sibuk menggali, mengkaji aibnya sendiri, kekurangannya sendiri, sehingga dia lupa menengok, memperhatikan aib saudaranya yang lain. Nyoe keberuntungan seseorang apabila Allah berikan kekuatan bagi kita, cermin ketasawufan, cermin tasawuf yang selalu nampak ketika itu diri kita. Ketika gob laén peubuet desya, ketika gob laén peubuet salah, ketika syedara tanyoe, bang, kakak, ibu lôn tuan ban bandum melakukan satu kesalahan, maka yang nampak ketika itu kesalahan tanyoe, tanda kita adalah orang yang beruntung adanya, kakak abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Kayat. Jadi, 1 Muharram nyoe, memperingati 1 Muharram, nyoe dak jeuet beujeuet keu momen bagi tanyoe untuk menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Meunyoe thon nyang ka lheueh nyoe tanyoe teuga mupat, thon nyoe tapeukureueng biôk. Tapeugadôh cit han ék nyan cit ata tanyoe. Meunyoe kheun keu gob cit ata tanyoe. Tapi kiban cit Teungku, meunyoe nangka nyoe ék tamupat 3 jeuem, thon nyoe tinggai 2 jeuem. Biôk-biôk peukureueng. Hana bisa sigoe ui jibu sigoe sekaligus tu ndak bisa. Biôk-biôk, biôk-biôk. Lagèe nyan. Meunyoe nangka nyoe adék tanyoe beu-o taseumayang, masuk tahun baru Islam nyoe ka mulai taseumayang. Meunyoe nangka nyoe tanyoe nyoe sigoe-goe na sigoe-goe tan taseumayang, masuk tahun baru ini dak jeuet beurutin taseumayang. Meunyoe nangka nyoe ék tameu'en seulot, dak jeuet lheueh nyoe bèk tapiôh laju. Nyoe beuingat deh, seulot itu judi. Judi. Judi tak pernah membahagiakan dan menjanjikan kebahagiaan bagi pemainnya. Judi nyoe bang peunyakét besar. Peunyakét nyang paleng rayeuk. Peunyakét nyang payah that taboh nyang keu judi. Na lhèe boh peunyakét nyang payah taboh bang. Yang untuk menghilangkan penyakit itu mesti kita sungkit, mesti kita gali sampai ke akar-akarnya. Pertama, nyoe peunyakét nyang payah gadôh bak tanyoe. Peunyakét pungo keu pangkat. Nyoe meunyoe tanyoe ka iduek pungo keu pangkat, bang, akan menghalalkan segala cara agar pangkat dan jabatan itu kita temukan adanya. Nyoe ingat ya, adak gob laén nyang tam, han tapatéh. Haleue Teungku, oke. Hareuem, hana masalah. Yang pokok jabatan akan saya temukan. Meunyoe ureueng ka mabök, ureueng ka pungo ngon jabatan, bang, tak tahu lagi dia peraturan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Larangan Allah dia tendang. Nyang geupiyue lé Allah Taala han dipatéh watèe nyan. Pakon? Karena peunyakét nyoe terlalu besar berakar di batin seseorang. Naudzubillah, bang. Dan jeuet tameulakèe bak Allah, bèk geupeuduek rasa nyoe lé Allah Taala dalam batin tanyoe. Peureulèe keu pangkat wajar, pungo keu pangkat nyan nyang kureueng aja. Ya nyan. Meunyoe gob hana ék anggota DPR, soe teuma anggota DPR lom? Peureulèe keu pangkat. Boleh. Ék keu keuchik silakan. Nyang han jeuet pungo menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Ada. Yang kedua, nyoe peunyakét nyang payah gadôh tu, peunyakét meuinong. Nyoe meunyoe ka iduek peunyakét meuinong, bang, adak beulagak inong di rumoh tanyoe, teutap inong gob takeureuléng cit. Ya. Nyang peunyakét meuinong payah. Kakak-kakak tuan ban bandum maka beuingat. Kalian punya suami, jaga suami kalian. Peunyakét meuinong nyoe bisa kamoe peugadôh ngon bantuan awak nyoe. Ngon bantuan istri kami. Ni cara menghilangkan penyakit galak meuinong. Kalau bahasa tanyoe inoe, landuk. Landuk kan? Meunyoe ka keunong peunyakét nyan, bang, ya. Tuha na inong, nyoe kon inong tanyoe, blek-blek mata. Adak beutuha, gleh deuh. Maka jih kakak, kan, ibu, untuk kamoe peugadôh peunyakét nyoe, awak nyoe bantu. Kiban cara jih, Teungku? Awak nyoe beukeumah biôk i rumoh. Maksud kon, Watèe kamoe di rumoh boh keu beudak biôk awak nyoe geuh nyan. Bèk ancu dak lagèe nini pelet jih. Jadi, geuh nyoe. Kamoe nyoe kadang-kadang pakon han ék kamoe duek di rumoh. Tatot takalon. Meusti tatot geuh nyoe. Lagèe-lagèe sot, toh na ubah. Jadi cobalah kakak-kakak ya, pandai-pandailah kalian. Solek kalian sikit, biar nampak cantik kalian. Jadi dak iteubiet-teubiet lakoe tanyoe u luwa deuh ikalon inong gob teuingat i keu tanyoe. Nyoe duek ngon daster hana, na tuek-tuek daster dari beungoh trok malam nyan. Bèe ka lagèe bèe musang keumarom. Cobalah. Istri perempuan itu perhiasan hidup di dunia. Maka berhiaslah kalian sikit. Geuh nyan. Kiban kamoe meuhias teungku, kamoe jak u blang teungku. Woi blang. Boh beudak biôk. Hana beudak teungku, beudak pambo jeuet. Beudak pambo pih hana teungku, kesen baby na. Nyan ju boh-boh, asai bèk ijo dak deuh ka jeuet na. Nah, geuh nyan. Jadi kami nanti enak menata batin kami, enak menjaga mata kami ketika deuh kamoe kalon awak inong gob, teuingat kamoe keu inong kamoe glé, lagèe nyan. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit. Inong tanyoe jinoe nyoe ka agak meulaén dari awai nyan kon salah gob laén, salah tanyoe. Inong lôn teungku brôk dah teungku. Istri saya udah jelek sekarang teungku. Jelek istri kita sekarang itu bang bukan karena orang lain, karena kita juga. Dulu primadona dia di kampung halamannya. Pokoknya lagak inong tanyoe. Lheueh meukawen ngon tanyoe ancu bah. Beutaté droe cit tanyoe. Ya, ya, ya. Itu. Yang kedua, cara untuk tapeuubat peunyakét meuinong nyoe kiban teungku, tundukkan pandangan. Ban takalon, "Astaghfirullahalazim," lagèe nyan. "Astaghfirullah," lagèe nyan. Beubagah, tundukkan pandangan. Karena pandangan pertama itu rezeki bagimu, pandangan kedua yaitu panah syaitan yang akan mencelakaimu. Kalon sigoe raseuki, kalon keudua nyan bèk lé. Tundukkan pandangan, kalon u barôh. Dah ya. Nyang keulhèe, peunyakét nyang paleng brat tapeugadôh nyan toh teungku, judi. Judi berat untuk menghilangkannya. Padit ramé ureueng dibanci lé inong karena judi. Betapa banyak keluarga hancur karena judi. Betapa banyak orang itu hilang harkat dan martabatnya karena judi. Tapi han meuubah, pakon? Karena penyakit judi nyoe bang berat untuk kita hilangkan. Jadi bagaimana cara menghilangkan judi teungku? Tapeugadôh judi paih lagèe tapoh bak trieng. Bak trieng, turi bak trieng kan? Bak trieng. Bak trieng meunyoe tapoh bang bèk takoh. Meunyoe takoh itimoh lom. Kiban cit kuh uyueb nyan. Ubo-ubo itungkét beué bateue. Nyan barô. Lagèe nyan keu judi. Meunyoe judi meu'en slot, hapus aplikasi. Ku download lom teungku, hapus lom. Download lom teungku, hapus lom. Ka lhèe goe ku download, ka lhèe goe ku hapus teungku, cok HP pok bintéh. Sebab nyan utak jih. Nyan utak nyan. HP nyan. Oh, meunyoe tapok HP teungku bak nyan, peue nan jih, rugoe tanyoe teungku, jeuet mé bak konter, bak konter, peubloe, "Bang, peuduek bang bloe HP lôn, Bang. Lôn keuneuk taat bak Allah Taala, Bang, peubloe HP." Bang jok HP tet-tet lôn saboh. HP tak tut. Toh na HP Nokia ubeuet nyan. Nyan peue tapasoe slot lah nyan. Keu meumutah slot. Pakèk nyan mantong. Agak setahun 2 tahun untuk peugadôh rasa keupengen tanyoe meu'en lom. Nyan sementara. Lagèe nyan kalau ingin kita menghilangkan penyakit judi. Sebab meunyoe ureueng ka mabök ngon judi, bang, peue mantong jeuet keu judi. Dakwah malam nyoe jeuet keu judi. Ci ka meutaroh kah, ka meutaroh kah, meunyoe hana iwoe ureueng teuk ka cok péng bak lôn 10, cok péng bak lôn 50 ribèe. Meunyoe timang cara idakwah teuk ka ujoe kalon, ka cok péng bak lôn 100. Nyang dakwah jeuet keu judi. Kalau memang utak judi, bak meugeulayang-geulayang, turi geulayang kan? Bak meugeulayang jeuet keu judi. Nyan peue tapeugah ék bak geulayang? Na meunyawöng jih. Boh nan lom geulayang. Maka ak di ateueh ak, ak, ak. Hana keu teuingat tanyoe keunan. Nah ya, kalau daerah kamoe di ibu bapak meunyoe musém geulayang, kaék neuk kaék, neuk kaék. Aneuk mak tanyoe. Nah, kan? Nyang peugah nyan kon aneuk miet, ka meucuco. Nyoe nyang hanco, kalau aneuk miet wajar cit peuneu'en aneuk miet. Tapi kalau bak meugeulayang, boleh jadi nanti perjudian akan terjadi di sana. Meu'en bola lagèe nyan cit. Kalau utak ka mulai meu'en utak judi, peue mantong tapeubuet bang akan jeuet keu judi jadi nantinya. Mangat meujudi. Maka oleh karena demikian, abang tuan ban bandum, momen memperingati 1 Muharram nyoe adak jeuet taubah, taubah bacut-bacut, taubah biôk-biôk, agar supaya perbuatan yang pernah kita lakukan itu terhindar daripada kita tahun ke depan ini. Taubat tanyoe bang, taubat. Tanyoe bandum na desya bang, kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Setiap anak cucu Nabi Adam itu mempunyai silap dan salah. Namun ingat, sebaik-baik orang yang mempunyai silap dan salah, yaitu mereka yang mau bertobat dari dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan. Lagèe nyan, tobat. Bak 10 Asyura, bak 10 Muharram, yaitu hari Asyura. Nyoe malam nyoe 9 Muharram. Malam besok 10. Na nyang peugah malam nyoe 10. Na nyang peugah malam lusa 10. Nyoe bak uroe Asyura, kakak ibu lôn tuan ban bandum, soe mantong nyang tem berpuasa satu hari, maka sama dia berpuasa 1 tahun. Nah, kan itu dia. Soe mantong bak uroe Asyura nyan, kalau lam kitab I'anatut Talibin geupeugah. Jeuet lam kitab I'anatut Talibin. Soe mantong bak uroe Asyura nyan tem gusuk ulèe aneuk yatim dengan rasa kasih sayang, maka bak watèe nyan ibu bapak sama tanyoe tagusuk bandum ulèe aneuk yatim nyang na lam donya nyoe. Itu hari Asyura. Tapi ingat bang, meunyoe tanyoe tukang gusuk ulèe aneuk yatim, beuingat, bèk bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba. Makna jih peue? Jaroe ateueh ulèe aneuk yatim, mata ateueh mak aneuk yatim. Nyoe nyang hana indah. Engkau meujahanam buet na? Atau na keupingin cara laén? Ah, nyoe na péng bang 200 dek, nyoe na péng bang 300 dek, 300 ribu ni. Ah, ni ambillah uang 300 ribu, nak. Nanti kau bilang sama mamakmu cicik yang kasih. Ah, didak beuh nyan. Ka peugah mak kah nanti cik tukang jok. Nyan nyoe kon. Yang dimaksud inan gusuk rasa kasih sayang. Di mana watèe takalon aneuk yatim seolah-olah nyan aneuk tanyoe. Posisi aneuk yatim nyang hana lé ayah, bak watèe nyan kalau berdiri di posisi anak kita bagaimana rasanya? Maka tagusuk ulèe aneuk yatim. Na kemudahan tajok meubiôk. Kemudian ibu bapak, nyoe sama artinya kita membantu atau menyayangi anak yatim seluruh dunia ini. Nyoe lam kitab I'anatut Talibin. Geuh nyan kheun. Kemudian bak uroe Asyura, yaitu di hari Asyura itu, Allah terima taubatnya Nabi Adam alaihissalam. Meuploh thon Nabi Adam geumo bak Allah Taala geulakèe amphon, tapi bertepatan pada hari Asyura. Bak watèe nyan ibu bapak tuan ban bandum, yang sekarang di Ka'bah, Ka'bah jinoe, bak teumpat tanyoe tawaf nyang ék haji dan umrah, di sanalah taubat Nabi Adam diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, 40 thon kakak ibu, 40 tahun Nabi Adam lheueh geupajoh boh khuldi, tron keunoe u bumoe, han geuteujeuet keu leuen kalon watèe. Han geuteujeuet ngieng watèe. Pakon? Malèe bak Allah Taala. Pakon malèe? Karena meudesya pajoh boh khul. Itanyoe tinggai sumayang. Tiep uroe tameulakèe bak Allah Taala. Sumayang tan, meudoa, meucakapu ye. Allah, Tuhanku, mudeng keu udeueng lôn, udeb keu udeueng lôn, ya Allah, beuseulamat keu udeueng lôn. Sumayang maté hai tem. Malaikat ikalon keu, ah, doa juga. Sumayang maté mak kah ka tem. Ya kan? Rasa malu kita kepada Allah itu tak ada. Nabi Adam makan boh khuldi, padahai nyang geupajoh lé Nabi Adam boh khuldi. Tapi ki aloh-aloh peue desya boh khuldi. Karena itu larangan tak dibenarkan, maka menjadi dosa boh khuldi. Boh khuldi nyan ibu bapak boh anggur, boh anggur, boh nyoe. Nyoe kalon, boh kalon. Nyoe hana kupajoh dah. Ada kupajoh pakon ni, cak talui buduk inoe. Ha, geuh nyoe, boh anggur. Saboh riwayat peugah boh anggur. Tapi besar lagi anggurnya dulu. Anggur dilèe rayeuk lom, rayeuk lom, raya lom boh i. Kon ubé noe. Pakon raya lom Teungku? Karena Nabi Adam raya, rayeuk. Eh, kok rayeuk Nabi Adam? Besar. Nabi Adam ban tron keunoe u bumoe ibu bapak. Meunyoe awan nyan bisa geumat. Awan nyan bisa geumat. Ma meunyoe bena Nabi Adam kok hana mungkin bena boh anggur. Teuntèe meunyoe bena Nabi Adam bebe meunasah ho boh anggur. Nga kan? Nah, nyoe boh anggur nyan. Pakon jinoe Teungku boh anggur ka habéh ubit-ubit Teungku? Karena tanyoe ka habéh ubit-ubit. Meunyoe mantong bena boh anggur, soe geumeupajoh? Ikan, seiring waktu berganti, masa berganti masa, abad berganti abad, dunia itu semakin mengecil. Ketika dunia semakin mengecil, maka makhluk yang na lam donya pun ikut mengecil. Nyoe alhamdulillah kakak abang malam nyoe tanyoe 2024 nyoe mantong bebe nyoe. Soe teupeue meunyoe na umu donya singoh 2200 thon, ureueng tinggai bebe nyoe teuk. Hana teuntèe hana. Nyo kan? Keu bukti kana jinoe. Bak u kana bak u muyueb. Bak keulundong kana bak keulundong muyueb. Bak pineung kana bak pineung muyueb. Bak drien kana bak drien muyueb. Nyan seubeutôi ka ata awak tanyoe nyan. Ata awak singoh. Nyang kadang bak u muyueb jinoe ureueng singoh payah ék cit. 25 cit tibak kadang koi. Man tapi meunyoe na bijéh nyan pula laju untuk aneuk keuturonan tanyoe singoh nyang ubit-ubit. Pula laju ji. Pula laju ji. Lagèe nyan. Iya kan? Watèe jameun tron Nabi Adam besar-besar semuanya. Besar. Bak u tanyoe jinoe nyan hana meujan, hana meudup muyueb nyan. Meunyoe mantong bak u jameun Nabi Adam dilèe, han soe teujeuet ék. Boh ilawan. Soe keuneuk ék. Na ureueng pungo kadang item ék, bang jeuet lôn ék, sijuta sibak, ka ék. Teukeudi trok watèe rhot, gohlom trok u bumoe sigama ka maté. Nyan duek manyang. Jinoe ka abéh ubit-ubit. Sabab tanyoe ka abéh ubit-ubit. Lagèe nyan. Jadi Nabi Adam itu makan buah khuldi. Geuh nyoe, geuh nyoe, geuh nyoe, cerita biôk, boh tacerita biôk nyan. Bèk tuwoe tanyoe keuneuk tanyoe. Jadi, sebenarnya yang memakan buah khuldi pertama sekali itu bukan Nabi Adam. Siti Hawa nyang pajoh, inong ilèe. Maka inong hana jeuet tapeudiyeu dak barang gaho jih. Teutap anco tanyoe agam. Payah peuteun-peuteun inong. Tanyoe beuingat-ingat bang tanyoe nyang na inong, maka saboh hantong jruek tanyoe peue lom lé. Jruek turi, jruek. Jruek, jra. Nyoe deungoe hantong, bèk lé tapeukheun. Nyoe satu tahu. Peue nyoe? Siti Hawa. Nah kan? Lheueh geupeugöt Nabi Adam lé Allah Taala, kon geupeugöt Siti Hawa lheueh nyan. Proses pembuatan Nabi Adam itu tanah dunia dicampur dengan tanah surga. Ya kan? Tanoh bak tuboh Nabi Adam nyan kakak ibu meujampu tanoh dunia dengan tanah surga. Nyang tanoh surga, nyang tanoh dunia jeuet keu kulét ngon keu asoe. Nyang tanoh surga jinoe tinggai bak tanyoe gukée ngon gigoe. Nyoe gukée gigoe nyoe dari tanah surga. Hana kupatéh Teungku bak bèk. Ilôn kon urusan peupatéh malam nyoe kuwak peugah dong. Patéh-patéh han ka keutan. Nah, ya. Nah, ya. Diambilnya saripati tanah setelah Allah menciptakan lembaga Adam. Lembaga nyoe kalau istilah tanyoe acuan. Apa acuan? Lagèe acuan boi, boi, acuan boi, acuan. Boi, boi, boi turi banyak. Boi, boi, boi. Boi turi. Nyang lagèe eungkôt, lagèe baneng ah. Nah, tu. Ha, nyang boi. Lheueh geupeugöt acuan, Diperintahkan oleh Allah. Bak watée nyan malaikat Jibril. Jibril pertama, "Jibril, lôn tuan ya Allah, turun kau ke bumi." "Gét ya Allah, trok u bumoe peue ya Allah?" "Ambil saripati tanah." "Gét." Phon malaikat Jibril keunoe u bumoe, geuleueng jaroe lé malaikat Jibril, srap keuneuk geucok tanoh. Lagée nyan keuneuk geucok tanoh lé malaikat Jibril, tanoh teumpat tagilo jinoe kakak. Bumoe teumpat tagiduek jinoe bang, menangis menghiba kepada malaikat Jibril. Jimo tanoh. "Jibril, bék cok lôn." "Pakon bék cok?" "Lôn keuneuk geupeugok keu Adam lé Allah Taala, singoh Adam na keuturonan, lôn takot keuturonan Adam singoh maksiat bak Allah Taala, watée awaknyan maksiat singoh tamong lam nuraka, awaknyan tamong lam nuraka, awaknyan dari lôn ngon lôn tamong nuraka, Jibril. Lôn han tamong nuraka, Jibril. Hék that, sakét that lam nuraka, Jibril. Yo lôn keu nuraka." Kheun lé Jibril, "Tanoh, meunyoe bék ka keu bék, bék kamoe lé. Iem ju, iem ju, iem ju, iem ju." Oh, geuh nyan. Balek Jibril kepada Allah. "Ya Allah, menangis tanah, ya Allah. Hana trok até lôn, ya Allah." Kaget Jibril. Hana geupeudesya malaikat Jibril Allah Taala. Na Allah na tujuan geupeugét lagée nyoe. "Mikail." "Na lôn tuan, ya Allah." "Kau datang ke bumi, ambil segumpal tanah." "Baik, ya Allah." Turun. Ka trok, geumat. Lagée nyan geuleueng jaroe, tanah juga menangis sama seperti Jibril. Iba ketika itu malaikat Mikail, sama jih. "Kon bék kamoe lé, kubalek-balek nyoe. Kubalek lom. Kubalek-balek, kubalek-balek, nanti kubalek, kubalek keudeh lom balek." Gét lah, balek. "Israfil." "Na lôn tuan, ya Allah." "Ambil." Kejadiannya juga sama. Akhirnya Allah utus malaikat Izrail. Izrail nyoe malaikat tukang cabut nyawöng. "Izrail." "Lôn, ya Allah." "Turun kau ke bumi, ambil segumpal tanah." "Gét, ya Allah." Sup, turun keunoe bumoe. Geuleueng jaroe lé malaikat Izrail. Kheun lé tanoh, "Izrail." "Peue?" "Bék cok lôn." "Pakon bék cok?" "Lôn keuneuk geupeugah keu Adam, Allah Taala, Adam singoh na keuturonan, keuturonan Adam singoh maté bak Allah Taala, awaknyan maté, awaknyan tamong nuraka, lôn awaknyan dari lôn, ngon lôn tamong nuraka, lôn han tamong nuraka, lôn yo tamong nuraka Izrail, lôn han tamong nuraka Izrail, yo lôn." Kheun lé malaikat Izrail, "Tanoh, masalah kah yo keu nuraka kon urusan lôn. Urusan lôn uroe nyoe cok." "Izrail." "Peue lom?" "Please. Please bék cok." Aneh, please, please. Keup. Tarang jiklik, tarang jiklik tanoh diangkat oleh malaikat Izrail dibawa ke hadapan Allah. Meunan trok hadapan Allah, kheun malaikat Izrail, "Ya Allah, ini tanah yang Kau perintahkan kepadaku untuk mengambilnya." Kheun Allah Taala, "Izrail, tidakkah tanah menghiba kepadamu, Izrail?" "Menghiba, ya Allah." "Hana imo, Izrail?" "Menangis dia, ya Allah." "Hana weueh gata, Izrail?" "Saya lebih mementingkan perintah-Mu, ya Allah, daripada permohonan makhluk-Mu." Bak watée nyoe keuh saboh riwayat geupeugah, geuangkat malaikat Izrail nyan jeuet keu malaikat pencabut nyawa, karena hana gaséh sayang, hana geupeuduek sayang malaikat Izrail. Maka tanyoe kakak ibu meunyoe keuneuk maté, teungoh saboh-saboh teungoh lagée nyan. Umpama, deuh takalon malaikat Izrail. Tapeugah malaikat Izrail, "Izrail, siat teuk jeuet aneuk lôn teungoh iwoe ka trok ilok, inan ka lipeuet thon, aneuk lôn kalon-kalon teuk trok jih keunoe deuh lôn kalon thon cabot nyawöng lôn teuingat that lôn keu aneuk lôn." Jeuet Izrail, masalah kah teuingat keu aneuk kah kon urusan lôn. Urusan lôn cabot, teusuet pintin tanyoe. Nyoe, hana sayang-sayang malaikat Izrail. Sama lagée Mungkar dan Nakir. Malaikat Mungkar Nakir hana weueh-weueh. Mungkar Nakir nyan malaikat tukang seu di alam barzakh. Keu nyan malaikat nyan, tukang seu di alam barzakh. Meunan tamong tanyoe u alam barzakh, dipeuéh tanyoe di alam barzakh, geupeuéh tanyoe di alam barzakh. Kemudian teungku baca talqin, kembali teungku ke rumah, kembali teungku ke tempat, maka akan datang dua orang wakil daripada wakil Allah ketika itu, malaikat Mungkar dan Nakir, untuk mempersoalkan tentang keadaan tanyoe selama udeb dalam donya nyoe. Cuman nyoe na seubahagian tanyoe nyang hana patéh, na syedara tanyoe nyang hana patéh, hana Mungkar Nakir. Na nyang seubahagian patéh. Inoe awak nyoe patéh peue hana na Mungkar Nakir? Hana. Patéh. Nyang hana patéh, hana patéh. Iji lagèe nyoe, nyang patéh, patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang bèk dakwa. Lagèe nyan iji. Tapi meunyoe bak pribadi lôn malam nyoe kakak ibu bapak droe ban bandum abang, leubeh gèt tapatéh daripada hana. Pakon? Meunyoe tanyoe tapatéh na Mungkar Nakir. Ha, ka tapatéh na Mungkar Nakir. Tamong tanyoe lam kubu, ternyata Mungkar Nakir umpama hana, hana masalah. Plai-plai na tanyoe inan. Ha kan? Lagèe nyan tamong tanyoe lam kubu, tanyoe ka teuingat tanyoe, "Ya Allah, Mungkar Nakir kiban untông lôn jaweueb teungoh, ya Allah, Mungkar Nakir." Karena persiapan tanyoe biôk-biôk. Tamong lam kubu. Malam phôn tapreh hana Mungkar Nakir, hana. Goe peugah teungku na Mungkar Nakir, tapi nyoe hana. Ka lheueh teunujoh hana jih. Hana masalah lé. Oh, berarti hana. Hanjeuet keuhai. Tapi tanyoe nyang han tapatéh, bang. Na pertanyaan Mungkar dan Nakir. Beudôh urat takue, dibeudôh urat takue bak tapeuteun peundapat tanyoe bahwa nyan hana. Umpama, tamong tanyoe lam kubu, Mungkar Nakir na. Ho tanyoe. Kon nyan jeuet keu masalah, eh? Lagèe nyan tamong, "Man rabbuka?" Mak na gob, na keuh. Eh, kan? Kon nyoe nyang jeuet keu masalah, eh? Pukulan itu, nyoe lagèe nyoe jih, bang. Igob meunyoe ipoh tanyoe tateupeue teungoh ipoh, agak-agak jih hana that sakét nyang ipoh nyan. Pakon? Tateupeue na persiapan pertahanan tanyoe. Dibandingkan dengan orang yang memukul lewat belakang. Tanyoe hana tateupeue. Lagèe tanyoe kakak. Tanyoe paké ngon lakoe, iteupeue lé lakoe, hana brat sakét. Tateupeue sabab. Nyang sigoe tamat. Eh kan? Hana that sakét. Dibandingkan teungoh tapajoh bu, teungoh taduek, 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 lewat ngon likot, lewat gobnyan ngon likot, geulubing nyang sigoe. Kon teukeupak dah tanyoe, mak? Ngon-ngon teukeujot, ngon-ngon sakét. Lagèe nyoe keu nyoe. Ada, Mungkar Nakir nyan hana gaséh sayang, ya. Meunyoe geutanyong bak tanyoe, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyoe jawaban nyoe, bang, meunyoe hana seumayang, hana peulumpo tateumé jawaban. Sabab nyang jaweueb Allahu Rabbi, yaitu amal seumbah. "Man rabbuka?" Allahu Rabbi. Allahu Rabbi yang menjawab siapa? Adalah amal seumayang tanyoe. Meunyoe tanyoe hana seumayang inoe di gampông, adé. Meunyoe tanyoe kakak hana seumayang inoe di donya, watèe geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Aju tanyoe a, a, a. A, mak kah? Nyang kon malaikat kheun, lôn kheun. Nyang meunyoe ka teumé malaikat lagèe nyoe, meunyoe ka posisi tanyoe lagèe nyoe kakak adék, nyoe kon diseu-eu lé tanyoe, kon geuseu-eu lé, geuseu-op. Makanya seumayang, dek, bèk tinggai. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda, bèk awak nyoe pike awak nyoe mantong muda hana maté. Dum aneuk-aneuk muda nyang teuléak, nyang teuhadé bak binéh jalan inan. Bèk awak nyoe pike awak nyoe mantong muda, yo malaikat keu awak nyoe han. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, bang kakak ibu droe ban bandum lagèe nyan cit, bèk tinggai seumayang. Tanyoe nyang ka tameukawen, bèk tinggai seumayang. Sabab seumayang nyan kon untuk nyoe mantong, watèe trok di alam barzakh itu pertama nanti yang kita butuhkan. Jawaban solat itu yang kita nantikan. Maka hana peue deh. Makanya nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum, meunyoe na watèe seumayang deh. Meunyoe hana watèe kiban teungku, hana watèe, hana wajéb seumayang. Gohlom trok watèe, pat wajéb seumayang. Meunyoe ka trok watèe, seumayang deh. Seumayang jih, seumayang. Paksa-paksa tuboh tanyoe. Ketika jinoe tapaksa tuboh tanyoe seumayang. Ketika mulai terpaksa, terbiasa tuboh, maka saboh masa singoh kon tanyoe lé paksa tuboh seumayang. Tapi peue cit, cit memang seumayang dipaksa tanyoe untuk melakukan solat itu sendiri. Nyoe tanda seumayang ka malakah ngon tanyoe. Lagèe tanyoe piep rukok deh. Itanyoe meunyoe ka malakah ngon rukok, tapiep rukok lheueh bu gohlom keunoe rukok, kon hana mangat até tanyoe? Hana mangat. Sapeue kon? Sapeue kon? Nyoe seubeutôi kon tanyoe keuneuk piep rukok. Peue cit? Rukok yue piep jih bak tanyoe. Ma hana jih, ma peue tapiep. Lagèe nyoe keu ureueng nyang ka malakah seumayang. Agak-agak hana mangat batin ketika dia meninggalkan salat itu sendiri. Maka sigohlom trok tahap nyoe, paksakan diri kita untuk melakukan salat. Geuh nyan jih. Dah ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kon ka geucok tanoh noh. Lé malaikat Izrail bunoe Nabi Adam noh. Foto lam acuan. Foto lam acuan. Seurap atau laju. Perintahkan lé Allah Taala, "Malaikat lôn, na lôn ya Allah, aduk tanah itu." Diaduklah tanah. Yang pertama dipasoe lam tanoh nyan yaitu air pahit. Diisi dalam tanah itu air pahit. Ipet. Begitu pahit. Sap, diaduk, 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 diaduk. Selama 40 tahun, saboh riwayat peugah. Ngon. Menyatu air pahit itu dengan tanah Nabi Adam. Nyang ipet nyan dudoe kakak ibu abang dan ban bandum, bak tanyoe jinoe jeuet keu ék geulinyueng. Ék linyueng. Ék linyueng pet. Hana patéh. Teuk woe rumoh cungke silek biet. Oke. Man teungku, kalau teungku silek teungku, gohlom. Ya, tudoh nyang kon-kon. Ya, kheun lé awak nyoe bucong gohlom. Sayang. Kemudian geupeugöt ié hanyir, hanyir luar biasa, diaduk 40 tahun sehingga air hanyir itu menyatu. Nyang dudoe ié hanyir nyan jeuet bak tanyoe jinoe ié idong. Idong hanyir. Kemudian nyang keulhèe, geupasoe ié nyang paleng mulia lé Allah Taala toh, yaitu air asin, ié masen, ié nyang paleng mulia watèe nyan. Geupasoe, geuaduk watèe nyan ié masen. Kemudian ié masen nyan ibu bapak bak tanyoe jinoe jeuet keu ié mata. Maka jih, barang siapa yang mengeluarkan air asin dalam dirinya, di ketika dia mengingat dan takut kepada dosa dan azab Allah, maka dosanya akan berguguran seperti daun kayu yang luruh dari ôn kayèe nyang ka maté. Maka tanyoe lam tawajoh geuyue mo kakak. Tameukulubong geuyue mo ingat keu desya, barang mita maté, ingat keu desya tanyoe, ingat keu maté. Inan, watèe istighfar geuyue mo, beumeunyeusai ateueh desya nyang pernah tapeubuet. Pakon geuyue mo? Supaya nanti berhasil kita keluarkan air asin daripada tubuh kita sendiri. Ya. Supaya keupeue? Desya-desya tanyoe geusampôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka tanyoe na tawajoh. Inoe ibu-ibu na tawajoh? Hana? Tulok na? Hana? Beujeulaih keu neh, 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 neh. Bèk lagèe nyan. Neh, hana deuh deungoe lôn. Na? Ha, meunyoe na, na. Kita baju, keulubong. Ha, kan? Barô mangat tanyoe tatawajoh kakak, adik, apabila tanyoe abang na ileumèe tawajoh. Ingat nyan. Nyoe kon lôn sebagai khalifah untuk peurunoe awak nyoe kon. Nyoe untuk khabariah tong, pemberitahuan tong. Barô meunyum tawajoh nyan pat mangat tawajoh apabila tanyoe na ileumèe tawajoh. Tahu kita di mana tapeuduek istighfar, pat tapeuduek rabitah gurèe, peue nyang tabaca lheueh nyan, kemudian pat tapeuduek nyoe, meunyoe ka tateupeue nyan kakak ibu dan bandum, teurasa mangat batin tanyoe lheueh tatawajoh. Pakon? Di ketika bak watèe teurasa nyan, air mata kita mudah untuk mengalir. Tapi kalau hana carông, tanyoe hana jeuet, keulubong gob keulubong tanyoe, nyan ka hana jeulaih aju. Igob i sampéng ka imoe, itanyoe mantong takém. Keulubong ka tanyoe keunyoe. Igob bai keulubong kan? Aduh, itanyoe hai kén. Kon peugah taimoe teuh nyan lé lôn, kon hai kén moe-moe. Astagfirullah. Hana jih. Kadang-kadang itanyoe nyang hana tu'oh moe kon, roh tajeungeuk lom. Soe nyang moe? Ban takalon cit ngon mupake tanyoe di gampông. Geulanteue. Trok tawajoh moe, i gampông habéh peupeuleupeuek u gob ka peusapat. Lam tawajoh tateumé kheun keu gob. Pakon? Han tatu'oh. Makanya kakak ibu-ibu tuan bandum, di ketika air mata sulit keluar ketika kita mengingat dosa, itu bertanda batin kita masih keras. Ureuëng kreueh até, keras hati, keras batin, kemungkinan besar patah lidah watée keuneuk maté tak dapat mengucapkan kalimah thayyibah. Na'udzubillahi min dzalik. Maka hana peue bangga tanyoe hai tem rô ie mata teuingat tanyoe keu desya. Maka paksa, nyoe mulai dari jinoe bang ibu nyoe tawajoh awak nyoe, paksa mo, paksa, paksa. Kiban cara tapaksa teungku, paksa. Putubit. Astaghfirullahalazim. Atubu ilaik, ka teubiet biôh, ka teubiet biôh. Astaghfirullahalazim. Ka teubiet, ka teubiet, ka teubiet. Astaghfirullah. Paksa bri teubiet. Oh, meunyoe ka tapaksa lagèe nyan Teungku, nyan kon original Teungku, air mata palsu Teungku. Jeuet palsu dang-dang na original. Jeuet palsu ilèe. Ya, palsu jeuet. Paksa mengalirkan air mata, keluarkan air asin dari tubuh kita agar dosa kita berguguran adanya. Bèk watèe itinggai lé lakoe mo, meuninggai lakoe mo. Bèk watèe nyan mantong, watèe nyan mo cit. Ya, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kemudian kembali ceritakan Nabi Adam alaihissalam, watèe ka lheueh geupeugöt Nabi Adam, sebelum Allah meniupkan roh kepada Nabi Adam, ternyata syaitan sudah lebih dulu masuk ke dalam tubuh Adam. Syaitan ka iblis, iblis Azazil, Azazil sudah lebih dulu masuk ke dalam tubuh Adam. Coba. Azazil nyan syaitan, iblis nyan ibu iblis. Peue beda iblis ngon syaitan Teungku? Syaitan nyoe dari golongan jin. Jin itu ada dua golongan, dua versi. Ada jin Islam, ada jin kafir. Jin kafir disebut dengan setan. Iblis nyoe raja syaitan. Syaitan aneuk buah Iblih. Nyang jeuet syaitan nyoe dari jin nyang kafir. Ah, meunan. Hana sama Iblih ngon syaitan. Syaitan, iblis berbeda. Syaitan aneuk buah, iblis bos. Bos. Nyan Azazil. Itamong lam tuboh Nabi Adam watèe nyan Azazil. Kalon, termasuk dalam perut, dalam perut. Tamong diputa-puta, iputa-puta, iteubiet Iblih inan keu ikheun lé Iblih peue? Oh, ternyata kosong di dalamnya. Kosong. Maka jih bu bapak droe ban bandum, iblis paling mudah didaya tanyoe ketika perut kita itu. Anyoe, bak rot pruet. Meunyoe di bidang deuk, bagah that syaitan ipeumeu'en tanyoe. Tapi teupeue that tanyoe kosong. Jadi ka peumeu'en. Kemudian lheueh nyan kon cuman begini Adam. Nyoe riwayat peugah lagèe nyan. Lagèe nyoe. Kalon keu lé Iblih laén that beuntuk nyoe peue manusia lagèe nyoe. Itu Iblih keunan. Nyoe basa nyoe lagèe nyoe. Iculok mata Nabi Adam inong. Maka ijeuet keu mata tanyoe. Culok idong, iwiet jaroe tanyoe lagèe nyoe, iwiet, iwiet, wiet, mangat hana gèt deuh. Hana iteupeue lé Iblih. Kalau iwiet-wiet lagèe nyan makin gèt, meutamah gèt. Nyoe izin Allah juga, karena Allah punya kemauan. Ya. Seubeutôi jih kakak ibu, kalau hana watèe nyan iwiet-wiet lé Iblih watèe nyan, tanyoe teugang. Nyoe teugang. Meunyoe teugang tanyoe lagèe nyoe, meu'en bola hana. Ban talét bola. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Watèe tapajoh boro rum lam puasa meukarat nyoe. Oh, até idong maté. Nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Ha, kita lagèe nyoe. Kita lagèe nyoe. Nyoe sapa buet? Iblih. Soe nyang iradah? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah. Setelah itu barulah ditiupkan roh kepada Nabi Adam melalui ubun-ubun, lagèe nyan ditamong roh sampai ét mata, mublek-blek mata Nabi Adam, kemudian timong rot bibi bawah, di dagu Nabi Adam. Tamong roh, bersin Nabi Adam ketika itu. Setelah bersin, lengkap roh ke seluruh tubuh Nabi Adam. Bak watèe nyan ibu bapak geukheun lé Allah Ta'ala bak Nabi Adam, "Ya Adam, qul alhamdulillahirabbil alamin." Geukheun keu lé Adam, "Alhamdulillahirabbil alamin." Maka trok bak tanyoe jinoe watèe bersin, sunat kheun alhamdulillah. Padahai peue urusan alhamdulillah ngon bersin? Kon jiôh dah? Apis? Alhamdulillah. Peue urusan? Ternyata kakak, setelah bersin itu dulu lengkap roh di dalam tubuh Nabi Adam alaihissalam. Kita memuji Allah, rasa syukur kita kepada Allah karena sudah melengkapkan roh nèk tanyoe dilèe sehingga trok bak tanyoe ka udép setelah bersin. Lagèe nyan. Sayang. Man Teungku, kalau bersin hana takheun-kheun sapeue Teungku, hana pahala, nyan dah. Supaya kadang-kadang tatuka-tuka tu apis kupi ujong. Nah, model lagèe nyan. Bèk meunyek-nyek dak udép model. Nanti lagèe nyoe. Kalau jeuet keu amalan peubuet ju. Apis, alhamdulillah, yarhamukallah, yahdikumullah. Kon nyan dah tahu. Yarhamukallah, yahdikumullah. Apis, alhamdulillah, yarhamukallah, yahdikumullah. Akhirnya. Go ikun yarhamukallah, tanyoe yahdikumullah. Nyoe beureusen nyang toh, nyang sunat taseuôt nyan, nyang tungat kheun alhamdulillah nyang toh, nyang beureusen sigoe-goe. Meunyoe beureusen seulalu, hana payah sigoe dong. Sabab na ureueng beureusen hana piôh-piôh, apis, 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 apis. Nyoe lalé, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maté dek nyan dong. Nah, ya, nyang sigoe. Dah, ya. Dah, ditiupkan roh kepada Nabi Adam alaihissalam, sempurna roh ditiup melalui ubun-ubun. Maka nyawöng tanyoe bang geucabot juga melalui ubun, maka terakhir kita bergerak di kerongkongan. Nyoe peugah ya, meunyoe ka trok bak geulumbang tujoh, geulumbang tujoh, tujoh goe alôn dada tanyoe kakak. Nyan inan ka, meunyoe ka trok bak geulumbang tujoh, namun umat Nabi Muhammad inoe geupeuleubeh lé Allah Taala. Walau sudah sampai di gelombang tujuh, dapat dia taat, dapat dia ketika itu beristighfar, memohon ampun, taubat kepada Allah, maka taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe permohonan Nabi Muhammad ketika malaikat Izrail datang ingin mencabut roh beliau yang mulia. Sampai geuatô inan peue nan, "Muhammad, dosa taubat umatmu diterima oleh Allah malam yugharghir, sebelum roh sampai ke kerongkongannya." Meunyoe ka trok tanyoe bak rukung kakak, nyoe nyawöng tanyoe ka trok bak rukung abang, terlambat sudah untuk kita bertobat. Nasi sudah menjadi bubur, apa hendak dikata, tawoe bak watée nyan lagée biasa, lagée keuadaan tanyoe peue nyang tausahakan di dunia nyoe u hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Oh, bak tot lom. Tamong roh bunoe. Tamong roh. Tamong roh mandum. Kon beudôh Nabi Adam. Disôk pakaian, geupeusôk pakaian. Meunan lé geusôk pakaian, Allah ajarkan nama-nama. Nabi Adam nyoe, ibu bapak, tinggai dalam surga itu cuman setengah hari. Setengah hari, hari akhirat. Kalau thon tanyoe dunia inoe 500 tahun. 500 thon. Ya, 500 tahun. Kalau hari akhirat cuman setengah hari. Sebab sempurnanya roh masuk ke tubuh Nabi Adam bertepatan pada waktu Jumat. Bak watée Jumat. Akhirnya jih, bak watée Jumat. Malam Sabtu Nabi Adam ka na i bumoe inoe. Di teungoh uroe, hana treb. Nah, yo. Ya, ka siap Nabi Adam. Selesai, meunan ka rubah mata uroe, ibu bapak, Nabi Adam sedang meu'en-meu'en, meu'en-meu'en, teuingat keu Nabi Adam watée nyan keu ngon. Itu karena dinampakkan oleh Allah dua ekor burung merpati berdiri, na dua boh merpati, teuingat lam até Nabi Adam watée nyan, "Ya Allah, cicém nyoe na ngon, lôn hana ngon. Apakah lôn hana meungon lam syurga nyoe, atau memang Allah belum menciptakan teman buat saya?" Ngon izin Allah, padahai lam syuruga bang hana teungeut-teungeut. Tanyoe lam syuruga teungoh kakak ibu hana tidur-tidur. Tak tidur-tidur, jaga selalu. Tapi bak watée nyan Nabi Adam geupeuteungeut lé Allah Taala. Keupeue geupeuteungeut? Agar Nabi Adam dapat menengok bagaimana temannya yang ingin Allah ciptakan melalui mimpi beliau. Geupeuteungeut Nabi Adam. Saboh riwayat geumeusadeue Nabi Adam bak sineuk aneuëk batée, aneuëk batée walaupun aneuëk batée rayeuk, rayeuk. Aneuëk batée, jih dak rayeuk dak aneuëk batée cit keu nyan. Mak batée hana. Aneuëk nyang hana mak nyan keuh batée. Meusadeue Nabi Adam, tertidur Nabi Adam sebentar, bermimpi Nabi Adam ketika itu melihat Siti Hawa. Kalon lé Nabi Adam lam lumpoe lagak nyoe, nyoe gak laén daripada lôn biôk. Nabi Adam nyang rupa nyang keu inong. Lagak nyoe biôk nyoe kan. Mailul qulub, condrong batin Nabi Adam, berkeinginan Nabi Adam memiliki teman seperti itu. Bak watée lam lumpoe nyoe keu kakak, Allah geucabot tuleueng rusok Nabi Adam nyang blah wie nyoe sikrek, geupeujeuet keu Siti Hawa. Maka tanyoe agam bang kureueng tuleueng rusok tanyoe sikrek blah nyoe. Blah noe 12, blah nyoe tinggai 11 teuk. Hana patéh trok rumoh ujoe bileueng teuk. Nyang pijut mangat ada bileueng ah. Dong ikeue kaca tot bajèe buet lagèe nyoe. Deuh ju. Ha, deuh ju. Nyoe blah tinggai 11 teuk. Ho sikrek Teungku, satu lagi ke mana Teungku? Nyang keu teumpat éh hai inong tanyoe. Maka tanyoe agam bèk lé datang meukawen. Dua boh dua krek gadoh. Lhèe boh lhèe krek. Tat takarat kosong 11. Bali nyang tajak singoh. Bèk lé-lé dah. Sik saboh dua boh nong gaséh. Tapi hana nyan. Dak lé dah meukawen tak sik. Satu juga yang hilang. Dah lah ya. Kembali kita ke persoalan dasar. Lheueh geuciptakan Siti Hawa dari tulang rusuk yang bengkok. Maka ureueng inong nyoe bang, kakak, adik, terutama nyoe bang, ureueng inong nyoe lagèe tulang rusuk yang bengkok. Tulang rusuk yang bengkok bèk tawiet. Maksud jih bèk tapeutupat. Meunyoe tapeutupat patah. Meunyoe tapeudiyuem meutamah bengkok. Kiban cit Teungku, peuteun. Bengkok bèk, tupat bèk. Peuteun lagèe na ju. Maka jih keluarga yang berhasil dalam membangun bahtera rumah tangga di dunia ini, itu dibangun oleh seorang suami yang sabar terhadap istrinya. Sebab pakon? Meunyoe hana saba tanyoe lakoe, bang, anco. Inong hai tem dalu. Maté hai tem dalu. Adak beusalah jih, tanyoe nyang salah. Nyoe, peuteun. Beusaba tak peuteun keu peuteun, bèk uyueb ju, bèk uyueb ju, bèk uyueb ju, bèk uyueb ju, bèk uyueb. Saba tong. Adak peue ikheun teun tong. Pikir-pikir mangat até ju. Nyoe, bak saba nyoe. Dah. Jadi ka, meunan jaga Nabi Adam, ban geukalon dikeue Nabi Adam nyan na Siti Hawa, teukeujot cit Nabi Adam, teukeupak cit Nabi Adam. I dalam noe kah, i luwa pih kah? Man anti, siapa engkau sebenarnya? Nyang lam teungeut nyoe kukalon kah, nyang i luwa pih kah cit, tu beutôi jih soe kah? Kheun lé Siti Hawa, "Bang Dam." Kalau bahasa tanyoe, "Bang Dam, aku ini Hawa, Bang. Diciptakan oleh Allah buat teman abang di surga ini." "Oh, kah keu ngon lôn?" "Bang." Kalau beutôi kah keu ngon lôn, kheun lé Nabi Adam, nyan Nabi Adam sedang terduduk, duduk. Siti Hawa berdiri. Kalau benar, kalau beutôi gata jeuet keu ngon lôn Hawa, keunoe ju, keunoe ju, keunoe ju, kheun lé Nabi Adam. Geuhôi lé Nabi Adam. Tapi, inoe keuh Siti Hawa menampakkan jati dirinya sebagai seorang perempuan, bahwa perempuan orang yang menunggu. Peue geukheun lé Siti Hawa watée nyan, "Bang Dam, kalau Bang Dam perlu sama saya, Bang Dam yang datang ke sini." Beudôh keu Nabi Adam dari teumpat duek, geujak bak Siti Hawa. Mulai dari sinoe keuh bang, trok bak tanyoe jinoe. Ureuëng agam jak lamar ureuëng inong, kon ureuëng inong jak seutôt ureuëng agam. Ureuëng agam jak khitbah ureuëng inong, kon ureuëng inong jak mita ureuëng a. Lagée nyan jih, kalau istilah lam gampông peue kheun, bah keu mon, bah keu tima jak mita mon, bék mon jak seutôt ti. Jinoe hai ipreh lé dék mon. Trok tima. Ban saboh halam ai raéh mon jak mita tima. Hana teumeuan ti peucah plôk cèt jeuet cit. Nyoe lôn sawok ju ikheun ni. Man tima peue ipreh, nyang sawok hana utak, nyang pakat hana akai. Ka tateupeue keu ata tanyoe, keupeue tasawok? Ya ji. Makanya adik-adik lôn taban bandum, kalian yang belum-belum menikah deh, jaga diri kalian. Buet nyoe teupeue hakikat jati diri kalian itu orang yang menunggu, bukan mencari. Kamoe nyang trok bak awak nyoe, cit kamoe mita awak nyoe. Tenang tong. Ndak usah kalian keluar ke sana kemari, hana payah trok kamoe. Jinoe Teungku, meunyoe hana tajak meu'en-meu'en ban saboh ha Teungku, hana tameu'en-meu'en WA Teungku, hana meuteumé lakoe tanyoe Teungku. Nek tanyoe kon nyan na WA. Padit boh sapo lakoe kon nyan. Asing dong. Kalau memang dia jodoh kita, jangankan hilang, tertukar pun tidak. Yakinlah itu. Hana payah jak bak konser-konser. Hana payah. Hana payah. Trok saboh masa ketika Allah ingin menampakkan itu jodoh kita, maka dia akan datang kepada kita. Kadang teungoh icok-cok ôn pineung, kadang sampéng rumoh tanyoe, icok-cok ôn pineung, tajeungeuk di, ai nyan kadang. Ah, lagèe nyan. Lusa ijak ureueng chik keunan. Ka selesai buet. Jaga. Jangan kalian obral, murah nanti harganya. Sama kayak Serba 35. Padahai Serba 35 lagak-lagak bajèe. Meunyoe tapasoe lam kaca meuhai-meuhai cit. Pakon jih 35 diobral. Kalian jangan kayak gitu nanti. Kalian obral diri kalian di TikTok, kalian obral diri kalian di media sosial. Murah singoh. Kadang prih hana payah jilamé. Apalagi kalau kalian mau keluar malam. Oh ya Allah yang kari kamoe agam cit galak dah kamoe. Meuh rak 4 juta simanyam. 20 manyam padit? 40. 20 manyam, 40 juta, 40 juta untuk meukawen deungon nyoe. Teurimong nyoe teubiet malam, teudrop. Hana payah jilamé, preh ngon kamoe. Seulun ngon kamoe. Agam-agam cit nyai preh. Keureuja cit hana lalée main slot. Malam kai meujaga. Jangan ak awak nyoe. Jaga diri kalian. Mesti tahu kalian di mana posisi kalian. Adak jeuet nyoe meuteumé lakoe awak nyoe singoh adalah seorang imam yang mampu membimbing kalian sampai kepada keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ji. Beutôi. Hati-hati. Nah, ya. Beudôh, Siti Nabi Adam jak keunan, meukawen, watèe lheueh meukawen, ai tanyoe baru-baru meukawen kon JJS. Teungoh JJS keu ngon Siti Hawa. Adam sudah memperingatkan kepada Hawa, "Hawa, Allah melarang kita mendekati pohon itu." Ternyata penasarannya seorang perempuan itu luar biasa. Tak sanggup Hawa membendung penasarannya. Kheun bak Nabi Adam, ada nyang, "Bang Dam, adik situ bentar, Bang, boleh ndak? Adik pergi nengok aja buah apa tu, Bang." Bèk kajak keunan. Enteuk beungèh Tuhan geutanyoe. Tanyoe inoe taduek. Nengok aja, Bang. Jaklah, Bang. Kalon tong siat tong, Bang. Kalon tong siat. Nabi Adam bunoe. Karena inong, berangkatlah Nabi Adam keu binéh nyan. Nyoe nengok dong, boh, bèk mat-mat, boh. Oke, Bang. Nengok-nengok, nengok-nengok, nengok-nengok. Buah khuldi. Iblis tukang daya watèe nyan. Bersumpahlah Iblis dengan nama Allah. Demi Allah, Adam. Bak Adam dimeusumpah. Tujuan sumpahnya kepada Siti Hawa, memperdengarkan kepada Siti Hawa. Pakon? Karena Iblis tahu betul bahwa perempuan suka mudah termakan bujuk rayu. Ureueng inong bagah dak keunong. Tanyoe lakoe meunyoe agak-agak meulaén tameusumpah ju teugoi patéh ju. Inong ju inong jaweueb lagèe nyan. Bucong geuh aneh, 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 aneh. Bak demi Allah lôn aneh. Ipatéh. Bagah. Maksudnya tanyoe teuk meunyoe ka ipatéh tiga bèk taulang lé. Man duek-duek ngon inong jih, hana nyoe. Patéh, ha? Tapi singoh bèk taulang lé. Bagah, inong bagah peucaya. Betapa banyak orang-orang yang keliling-keliling bawa uang koperasi, ya. Ilum-lum lé inong tanyoe hana tanyoe icok cit. Eh kan?